Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ le Hkriꞈ yaˇ le kaꞈ k'o lonˉ k'oˍ pui liꞈ hpu henˇ ve nyi haˉ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ te leh nyi chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ pui teˇ pfuhˍ ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းချီးမင်္ဂလာ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ naꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ lehˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'aw nyi leh chiˇ mvuh kaꞈ maˇ peuˬ ve yoˬ le. ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းချီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းကာ သီဆိုမည်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးသနားတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းချီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းကာ သီဆိုမည်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးသနားတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ သာယာသော မျက်နှာသို့ လမ်းပြခဲ့ပြီး စိမ်းလန်းသော အရပ်၌ အိပ်စေမှုပြီး ဖြားယောင်းသွေးဆောင်မှုပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေပြီး ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon shinˉ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. G'aw nyi kaꞈ maˇ peuˬ, chiˇ mvuh kaꞈ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, chiˇ mvuh ve htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ, ha lehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le teˇ yanˇ le le yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a veuˬ le. ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းချီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းကာ သီဆိုမည်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးသနားတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ သာယာသော သာယာသော မျက်နှာသို့ လမ်းပြခဲ့ပြီး စိမ်းလန်းသော အရပ်၌ အိပ်စေမှုပြီး ဖြားယောင်းသွေးဆောင်မှုပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေပြီး ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ သာယာသော သာယာသော မျက်နှာသို့ လမ်းပြခဲ့ပြီး စိမ်းလန်းသော အရပ်၌ အိပ်စေမှုပြီး ဖြားယောင်းသွေးဆောင်မှုပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေပြီး ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ Ngaˬ hui nyi hpeuꞈ teˇ hpfuhˇ le ကျေးဇူးတော်ခွက်ဖလား ngaˬ hui ve awˬ bon shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˇ leh chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. ကျေးဇူးတော်ခွက်ဖလား လျှံလျက်ရှိပါ၏။ နေ့ရက်စဉ် ကရုဏာ အသစ်ခံစားရသည် အသက်တာ၏ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ ve hk'a shuˍ, a nyi aˉ htaˇ kaꞈ daꞈ ve, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ ve shawˉ pawˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ le. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui g'aw nyi dawˇ nyi leh chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Ceˇ zuhˬ dawˬ htaꞈ laˇ shehˍ leh shiˍ maˍ e, neˇ yehˬ seˍ yuˬ naˍ teˇ hkanˍ zaˍ yaˇ ve taꞈ taꞈ e leh hkiˇ neˇ yehˬ htaiˍ maˍ ceˇ zuhˬ dawˬ neˇ pehˇ yeˬ mvuhˇ tiˉ. G'aoˇ mehˆ hkeh ve mehˆ neˇ g'aˇ g'aoˇ mehˆ tiˉ yaˇ hkuˇ, g'aoˇ mehˆ oˇ ve sheˍ naˍ gaˇ maˇ chiˇ mvuh miˬ k'o rawˬ g'aoˇ mehˆ caˇ k'o, chiˇ mvuh neˇ miˬ neˇ yehˬ suhˍ daꞈ. G'aoˇ mehˆ hkeh ve, g'aoˇ mehˆ hkeh ve mehˆ neˇ g'aˇ g'aoˇ mehˆ tiˉ yaˇ hkuˇ, g'aoˇ mehˆ oˇ ve sheˍ naˍ gaˇ maˇ chiˇ mvuh miˬ k'o rawˬ g'aoˇ mehˆ caˇ k'o, chiˇ mvuh neˇ miˬ neˇ yehˬ suhˍ daꞈ. Ngaˬ hui shehˆ pfuhˍ teˇ pfuhˍ le chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'ai kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ caˇ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve le, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui dawˇ nyi peuˬ-a k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ tuˬ kaꞈ hpuˇ tcuh laˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ gaˬ la puiˉ-a le. Ngaˬ hui awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a te chehˇ ve awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ maˇ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi leh chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ piˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ. Chiˇ mvuh lo G'uiˬsha ve bon, dawˇ nyi lo G'uiˬsha haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te laˇ peuˬ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ loˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ piˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ. Chiˇ mvuh lo G'uiˬsha ve bon, dawˇ nyi lo G'uiˬsha teˇ hpaˍ le ကိုးစားမျှော်ကြည့်ရာ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ tuˬ g'a hpuˇ puiˉ a, dawˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ puiˉ a, ha lehˬ tuˬ g'a hpuˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui ve peu kuiˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chi liꞈ hkawehˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. လူဝေႃးကြီးထဲမှာ နေထိုင်လို့ သန့်ရှင်းစဉ်၊ စုံစမ်းမှုတွေ အမြဲတမ်း တွေ့ကြုံမယ်။ ရည်မှန်းချက်ပန်းတိုင်များ နီးရန်နဲ့ ဝေးရချိန်၊ ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ ရေးရေးပြောင်းလဲနေ ဒီကမ္ဘာကြီး ချစ်စရိုက်တွေ ရှင်ထဲနွမ်းတဲ့ နှလုံးသား မြိုက်လောင်ကျွမ်း ပူဆွေးသောကစိတ်များနဲ့ ဝံထုံလိမ္မော်ပန်းချိန်၊ ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင်သခင် ပေးလို့နေ၊ လျှောက်လှမ်းရမယ့် ဘဝရဲ့ ရှေ့ခရီး မျှော်လင့်ခြင်းခွန်အား၊ ကြေမွနေသော နှလုံးသားများအတွက် အေးမြသက်စမ်းရည် ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ ရေးရေးပြောင်းလဲနေ ဒီကမ္ဘာကြီး ချစ်စရိုက်တွေ ရင်ထဲနွမ်းတဲ့ နှလုံးသား မြိုက်လောင်ကျွမ်း ပူဆွေးသောကစိတ်များနဲ့ ဝံထုံလိမ္မော်ပန်းချိန်၊ ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင်သခင် ပေးလို့နေ၊ လျှောက်လှမ်းရမယ့် ဘဝရဲ့ ရှေ့ခရီး မျှော်လင့်ခြင်းခွန်အား၊ ကြေမွနေသော နှလုံးသားများအတွက် အေးမြသက်စမ်းရည် ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင်သခင် ပေးလို့နေ၊ လျှောက်လှမ်းရမယ့် ဘဝရဲ့ ရှေ့ခရီး မျှော်လင့်ခြင်းခွန်အား၊ ကြေမွနေသော နှလုံးသားများအတွက် အေးမြသက်စမ်းရည် ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ Teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nyi haˉ teˇ haˉ ngaˬ hui bon lawˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ pa taw bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve awˬ hkawehˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh awˬ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ mawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shaˍ ma na lawˉ hkanˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ yanˇ chi htaꞈ yuˬ leh awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw, shaˍ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi ve awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, KBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a tuˬ gu taˍ sheˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 31 leh 33. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, htawnˍ awˬ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ shiˍ k'ai leh, yawˇ huiˉ maˬ ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ cawˬ haˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh yaꞈ puiˉ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a g'a te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpawnˬ k'awꞈ hpoˆ laˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve leh G'uiˬsha gu taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ ngaˬ hui hpawnˬ gaˬ la taˍ peuˬ. Nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ naˍ riˍ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve hk'e ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, hk'a dehꞈ gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Kehˬ awˬ BBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'ai leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˍ ma naˆ lonˉ hk'a geh teˇ caˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, to maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na leh henˇ yuˬ a veuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ leh awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi aˉ kaꞈ teˇ haˉ le, yaꞈ pa haˉ kaꞈ teˇ haˉ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ na yuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Chi ve geh teˇ geh ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˍ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Hk'e k'o, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh teˇ shawˉ teˇ shawˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn htaꞈ bon hkawˇ ngaˬ hui na sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. A nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo na maˇ bvuhˆ ve, na sha jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Anˍdrehˍ geh kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˉ peuˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve hpawˇ lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ le k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 kaˉ naˆ ehˉ 24 htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo, hpaˆ daꞈ caˉ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hpaˆ daꞈ caˉ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh k'o hk'e leh, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e leh yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ ne le, hpaˆ daꞈ caˉ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ taw awˬ lawn lonˉ, naˍ baꞈ lonˉ naˉ ne le, awˇ maˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi k'o, yehˬ k'a laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yehˬ k'a laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, hk'e leh naˍ baꞈ teˇ lehˬ, godly family, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yehˬ k'a teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Godly family. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, nuclear family. Hk'e k'o nuclear family k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e leh hk'e leh yawˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ pa awˬ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ, a shu pa a shu ma teˇ maˇ pa naˉ ne le. Awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh k'awˉ e lawehꞈ chehˇ a ve yehˬ k'a oˇ hk'e le ve a k'o hk'e leh nuclear family tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh aˬ ma le k'oˆ k'o, joint family. Joint family k'oˆ laˇ gaˬ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh tiˉ maˇ heˆ oˬ. Awˬ ceh chi awˬ hk'e leh nyiˇ ceh shehˆ ceh cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, a shu pa a shu ma kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pfuhˍ awˬ pi kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpoꞈ chehˇ a ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve yehˬ k'a k'o hk'e leh joint family tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, widow family maˇ heˆ k'o single family. Chi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ ma ve yehˬ k'a, teˇ g'aˇ tiˉ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a naˉ ne le. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ laˇ, awˬ hoˉ te leh yehˬ k'a haꞈ shaˉ ve yehˬ k'a k'o hk'e leh widow maˇ heˆ k'o hk'e leh single family tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, godly family, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ pehꞈ tuˬ awˬ pon chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha chehˇ ve yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ awˬ ha le, chehˇ sha chehˇ ve yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ nyi leh awˬ hk'e leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui meh naˬ gawˬ chehˇ ve yehˬ k'a laˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi chehˇ sha chehˇ ve yehˬ k'a laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ feuˍ daꞈ tehˆ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˬ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve law k'o awˬ hk'e leh k'awꞈ chehˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu pa tuˬ awˬ pon dawˇ law ve aꞈ pa taw, chehˇ sha chehˇ ve yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'aꞈ nyi a nyi shaˍ. Awˬ lawn peuˬ chehˇ sha chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hoꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw daꞈ chehˇ ve yehˬ k'a ce. A nyi a shaˍ lonˉ kaꞈ k'oˆ le, shu chi hiˉ te a laˇ k'o awˬ bon uiˍ jaˇ hehꞈ cawˬ ve mawˇ kaꞈ yuˬ k'ai sheˍ k'oˆ ve k'o maˇ heˆ le. Teˇ nyi ma lonˉ te piˇ ve hkui g'awˇ kaꞈ g'awˬ suh leh teˇ nyi ma aˉ hk'aw kanˉ te a ve k'o awˬ bon uiˍ jaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ve. Hk'e pa taw oˇ hk'e le awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ yaw daꞈ chehˇ ve yehˬ k'a chi awˬ hk'e leh maˇ chehˇ sha ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'oˆ k'o, yeunˇ piˇ chehˇ ve a tiˉ a maˆ piˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh ponˬ laˬ taˇ htaˇ ngaˬ BTh ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca henˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chi ngaˬ kaˍ jaˇ le, a ma te le k'oˆ k'o, Venˇ hk'awꞈ suhˍ ca te toˇ e ve laˇ, yaꞈ k'aw ca k'ai law k'o hk'e leh, oˇ shu teˇ g'aˇ awˬ kanˉ te chehˇ ve naˉ le le. Kanˉ te chehˇ k'o ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai ve ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi meh le. Shu hk'aˇ shu shu kanˉ te ve aꞈ kaꞈ meh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ meh teˇ k'o k'o ma le. Yawˇ pehˍ te ve kaꞈ maˇ heˆ le, shu kanˉ shu te chehˇ ve naˉ le le. Shu yehˬ hk'aw kanˉ shu te ve, ngaˬ hui a cehˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve kanˉ naˉ, shu kanˉ te chehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ awˬ moˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ meh, awˬ bon uiˍ jaˇ meh k'oˆ ve. Hk'e te leh ngaˬ na maˇ g'a naˉ, ngaˬ hui na g'a ve awˬ ngaˬ hui a shu teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ bon uiˍ jaˇ g'a k'oˆ ve dawˇ ve naˉ. Chi beuꞈ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a te laˇ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ te chehˇ ve aꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ca k'oˆ ve chi maˇ cawˇ sheˍ k'oˆ dawˇ ve. Hk'e k'o chi ve aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi awˬ hk'aw lo henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ kawehˇ ceh nyiˇ piˇ a law k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ meh k'oˆ ve le. Naˆ tsuhˇ dawˬ gaˇ ve aꞈ pa taw leh naˆ tsuhˇ ehˉ awˬ chiˇ awˬ te caˍ piˇ a htoꞈ ma chi hk'e ve teˇ ceuˬ te kaꞈ yawˇ chi awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mawꞈ k'aw hk'aw awˬ yiˇ nawꞈ oˬ ve k'oˆ ma le yaw puiˉ jaˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ daꞈ chehˇ ve yehˬ k'a, haꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw daꞈ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve law k'o awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a chehˇ sha tuˬ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ hk'e jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ lawn caˉ naꞈ leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ suh g'a maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ maˇ oˬ ve g'a maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw daꞈ chehˇ aw leh k'oˆ ve, a ca yaw neˬ shaˍ laꞈ ma oˬ k'oˆ ve le. Nawˬ hui yaw cawˇ ve k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui, nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui nyi ma sha tuˬ awˬ pon, nawˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon, nawˬ hui ve awˬ miˇ ma, nawˬ hui ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ hui ve a loˍ g'aꞈ te laˇ chehˇ ve, nawˬ hui bon uiˍ hkawˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ yaw k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ k'o k'awꞈ te a ve naˉ le le. Hk'e k'o, naˍ baˆ teˇ lehˬ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw daꞈ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ coˇ caˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh chehˇ sha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ heˆ htaꞈ yehˇ chehˇ a ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ heˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ heˆ chi chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o yehˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a k'awꞈ hpehꞈ a laˇ gaˬ k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ oˬ ve hk'e le k'ai ve. Haꞈ ve awˬ heˆ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ piˇ ve ngaˬ hui yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˉ pawˍ k'o, 3 naˍ riˍ htaˇ k'o laˇ, maˇ heˆ k'o kaꞈ 4 naˍ riˍ htaˇ k'o laˇ, oˇ a mvuhˇ cehˬ hawˉ lo laꞈ awˬ mehˍ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, yaˇ miˇ haˉ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'ai oˬ naˉ neˬ le maˇ heˆ le. Chaw haˉ paˍ teˇ kaꞈ yoˬ, yaˇ miˇ haˉ leh k'oˆ a laˇ gaˬ k'o teˇ naꞈ kaꞈ k'ai oˬ le. Awˬ yanˇ piˇ ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o teˇ hkui g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ k'o kaꞈ a ma le, awˬ yanˇ chi teˇ hkui tiˉ peuˬ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yehˬ k'a k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ yanˇ piˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh i k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Piˇ kaꞈ maˇ piˇ daꞈ oˬ ve. Hk'e pa taw awˬ yanˇ piˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, quality time, စံချိန်စံညွှန်း အရည်အသွေး ပြည့်ပြည့် ve awˬ yanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Quality time. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o awˬ yanˇ piˇ daꞈ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi ma lonˉ awˬ yanˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ loˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ awˬ yanˇ piˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ yanˇ piˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaˇ kaꞈ maˇ te te yawˇ paˆ tiˉ chehˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ piˇ ve maˇ heˆ. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw leh 15 miˬ niꞈ laˇ, 20 miˬ niꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ maˇ ve awˬ yanˇ 15 miˬ niꞈ 20 miˬ niꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ k'o nawˬ teˇ paˉ hpfuhˆ leh phone, ngaˬ k'o ngaˬ teˇ paˉ hpfuhˆ leh awˬ hk'aw leh phone yehˇ chehˇ ve lo k'o, chi ve chi awˬ yanˇ piˇ daꞈ ve maˇ heˆ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o g'a ve awˬ yanˇ teˇ hkeh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve naˉ neˬ le, tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te leh tawˇ yaw daꞈ ve. Hk'e k'o awˬ pa teˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ teˇ hkui tanˇ teˇ hkui tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te leh awˬ yanˇ piˇ leh tawˇ yaw daꞈ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh a ma le k'oˆ k'o quality time hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve lo k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve lo k'o awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon chi ve htaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh haꞈ ve awˬ heˆ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, na sha ve tawˇ yaw daꞈ ve. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o awˬ yanˇ chaw teˇ hkeh tiˉ peuˬ mehˍ le. K'awꞈ mawˬ daꞈ laˇ gaˬ k'o a ma te le, tawˇ yaw daꞈ ve. Tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ yaw kaꞈ maˇ bvuhˆ. A meuꞈ chaw haˉ tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ a ma le na sha jaˇ le. Yaˇ miˇ haˉ tawˇ yaw laˇ k'o kaꞈ na sha jaˇ, na kaꞈ na maˇ bvuhˆ naˉ neˬ le k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ le. Tawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve kaꞈ maˇ loˍ k'o maˇ yaw. Awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui haꞈ ve awˬ heˆ chi teˇ maˬ, awˬ veˆ chi teˇ maˬ chaw hui k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Na yuˬ ve awˬ nu teˇ maˬ, awˬ miˇ ma yaw laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ na ve. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw haˉ lehˬ chi teˇ yanˇ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ k'oˆ a laˇ k'o, chaw haˉ maˇ dawˇ cawˇ ve aꞈ k'o, hk'a dehꞈ na lehˬ maˇ te-o ve le. Chaw haˉ paˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ lehˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ a piˇ k'o, hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve. Awˬ ceuˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ yehˬ k'a k'awꞈ ga laˇ gaˬ k'o hk'aˬ hpaweh ve le naˍ kaꞈ maˇ shuˍ, hk'aˬ teˇ hk'a mehˉ ve naˍ kaꞈ maˇ shuˍ le. Teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na yuˬ gaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hpehꞈ la puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ceˬ te daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve chi awˬ hk'e leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo luˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ naˬ gawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laˇ, teˇ g'aˇ nyi ma maˇ sha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laˇ, teˇ g'aˇ loˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ paˆ poˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. K'o k'o hk'e leh laꞈ shawˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ ve paw nyi laˇ, awˬ miˇ ma ve paw nyi laˇ le. K'o k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi nyi cawˬ ve, tawˇ pa haˉ ngaˬ hui heuˆ daꞈ ve awˬ yanˇ laˇ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e le ve awˬ nyi daꞈ ve awˬ nyi naˉ neˬ le, ngaˬ hui awˬ pon leuˉ maˇ g'a ve awˬ nyi. Oˇ hk'e le ve awˬ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ hui aˬ ma te piˇ tuˬ loˍ le k'o k'o hk'e leh, laꞈ shawˍ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o k'o, a tiˉ a maˆ piˇ piˇ ve, awˬ miˇ ma paw nyi gaˬ ve htaꞈ pa taw awˬ miˇ ma laꞈ shawˍ piˇ ve. Hk'e k'o laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh hk'aw lo ca vuiˬ a leh awˬ miˇ ma hteh duˬ vuiˬ piˇ ve, awˬ miˇ ma shi laꞈ k'awꞈ vuiˬ piˇ ve, oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Vuiˬ piˇ g'a k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chtawˇ kaꞈ ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ maˇ peuˬ peuˬ te leh awˬ hk'e leh, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa paw nyi gaˬ ve law k'o awˬ hk'e leh, awˬ miˇ ma haꞈ teˇ peuˬ boˆ nu piˇ leh awˬ hk'e leh, happy birthday mehˍ k'oˆ leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve laˇ. Chi ve kaꞈ yawˇ awˬ pon laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ ve paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ leh g'a vuiˇ daꞈ puiˉ law k'o kaꞈ aˬ ma le tawˇ yaw a leh awˬ hk'e leh, awˬ hpawˇ aꞈ happy birthday mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh, a tiˉ a maˆ piˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh laꞈ shawˍ te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ htaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, piˇ g'a k'o shaˍ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ piˇ g'a kaꞈ chi hk'e le ve na sha ve tawˇ hkawˇ ehˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo laˇ, yawˇ htaꞈ shoˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo laˇ, yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo laˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve awˬ hk'aw lo laˇ, ngaˬ hui chi hk'e le te leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve law k'o, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ heˆ htaꞈ te chehˇ taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a lehˬ chehˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kehˬ liꞈ mehˆ hpfuhˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, ha kuiˬ cawˬ tawˆ la htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ leh teˇ geh gu ve yehˬ k'a ceˇ. Awˬ hpawˇ maˇ shiˍ shiˍ te leh awˬ miˇ ma teˇ ceuˬ ceuˬ te hpiˆ law k'o hk'a leh, po htoˇ ngaˬ hpawˇ shiˍ la k'oˆ leh awˬ hk'e leh yaˇ hteꞈ k'awꞈ gaˆ faˉ ve, oˇ hk'e le ve maˇ heˆ ceˇ. A meuꞈ ngaˬ miˇ ma shiˍ k'o ngaˬ miˇ ma beuꞈ jaˇ la k'oˆ leh awˬ hk'e leh gaˆ faˉ ve, a shu yawˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˆ faˉ ve, a shu yawˇ ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gaˆ faˉ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ပြဿနာ teˇ ceuˬ ceuˬ naˉ neˬ le tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aꞈ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve, nawˬ aꞈ pa taw leh hpehꞈ la ve k'oˆ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ naw juˇ daꞈ taˍ leh awˬ hk'e leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. A shu yawˇ ve te yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi ve htaꞈ awˬ hpawˇ shiˍ la dawˇ leh awˬ hk'e leh behˬ faˉ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ ceˇ. Hk'e k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo leh ပြဿနာ leh teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la laˇ gaˬ k'o nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ hkanˍ pfuhˇ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ tiˉ taˇ hkanˍ pfuhˇ ceˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh shiˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, kehˬ ပြဿနာ chi ve tawˆ la, ha kuiˬ chi tawˆ la, hk'aˬ hk'e te leh gu tuˬ ve le. Hk'a peu-eˬ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'e leh ngaˬ hui ha kuiˬ chi ve htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a gu tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ha kuiˬ cawˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ leh awˬ hk'e leh teˇ geh gu ve yehˬ k'a. Awˬ nu teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, daꞈ chehˇ ve, yeˬ chehˇ ve yehˬ k'a. Aˬ nyaˉ kaꞈ k'o leh ဆက်သွယ်ရေး daꞈ ve laˇ, ဆက်ဆံရေး daꞈ ve laˇ, ဆက်သွယ်ရေး leh ဆက်ဆံရေး awˬ lawn kaꞈ aˬ nyaˉ nawˬ hui g'a henˇ taˍ naˉ neˬ le, g'a kaˇ taˍ naˉ neˬ le. Hk'e k'o chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ဆက်ဆံရေး awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ aꞈ maˇ k'oˆ haˆ le, awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ haˆ oˇ hk'e le teˇ hpaˍ cawˬ ve. Maˇ k'oˆ haˆ maˇ te haˆ ve oˇ hk'e le ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh ဆက်ဆံရေး maˇ daꞈ sheˍ ve naˉ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi awˬ hk'e leh maˇ daꞈ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e pa taw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, daꞈ kaꞈ daꞈ leh awˬ hk'e leh yeˬ kaꞈ yeˬ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve law k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ puiˉ puiˉ liˇ liˇ te leh awˬ hk'e leh tawˇ yaw daꞈ g'a ve, hto maꞈ daꞈ g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ teh daꞈ ve yehˬ k'a, awˬ hpfuhˇ teh ve k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh ve maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh aˬ ma awˬ hpfuhˇ teh le k'oˆ k'o, kaˇ awˬ hpfuhˇ teh ve. Hk'e pa taw leh kaˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ gu shiˆ leh awˬ hk'e leh le htawˇ kaꞈ maˇ htawˇ tcuh naˉ neˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shi aꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve aꞈ pa taw leh aˬ ma le shi teˇ hpaˍ yaˇ hteꞈ vuiˬ haꞈ shaˇ ve. Hpu aꞈ awˬ hpfuhˇ teh paˍ k'o awˬ hk'e leh aˬ ma le hpu yaˇ hteꞈ haꞈ shaˇ ve. K'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh maˇ g'a luˬ e tuˬ awˬ pon, maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui haꞈ shaˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ ma awˬ hpfuhˇ g'a teh tuˬ le k'o k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ g'a teh daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Awˬ hpfuhˇ teh daꞈ chehˇ ve yehˬ k'a, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma awˬ hpfuhˇ teh ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh daꞈ ve yehˬ k'a, chehˇ sha chehˇ ve yehˬ k'a yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ leh jeˬ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a ce. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ cawˬ a laˇ gaˬ k'o lehˬ maˇ sha mehˍ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo jeˬ cawˬ a laˇ gaˬ k'o kaꞈ maˇ sha ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ ve 13 kaˉ naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'o, Pawˇluꞈ chi aˬ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo haꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve jeˬ ceh tiˉ cawˬ piˇ ce. Awˬ kaˍ nu ve jeˬ teˇ chehˇ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo g'a cawˬ tuˬ ve jeˬ chi awˬ hk'a leh haꞈ pehnˇ ve jeˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Hpu shi mawˇ jeˬ ve jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, yehˬ k'a chi ve teˇ maˬ lehˬ maˇ chehˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ k'o. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ lehˬ, oˇ htaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ lo k'ai ve yoˬ. Teˇ naˉ ca maˍ laˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ k'oˆ mehˆ, yehˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ htiˇ ehˉ awˬ htiˇ ehˉ te leh oˇ saˍ laꞈ aˉ hk'aw tiˉ ca pfuhˇ teh la ve k'oˆ ma le. Teˇ haˉ kaꞈ maˇ heˆ, nyiˇ haˉ kaꞈ maˇ heˆ naˉ, mvuhˇ shawˉ gaˬ k'o k'awꞈ pfuhˇ k'ai ve k'oˆ leh, aˬ moˍ teˇ hkui k'o k'awꞈ pfuhˇ k'oˍ la ve naˉ. Aˬ ma le k'oˆ piˇ ve naˉ le le, saˍ laꞈ aˉ hk'aw lo tiˉ ca pfuhˇ teh la ve awˬ htiˇ ehˉ awˬ htiˇ ehˉ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, caˬ hk'a ce k'oˆ ve, caˬ hk'a ca pfuhˇ faˉ la ve saˍ laꞈ aˉ hk'aw. Aˉ hk'aw caˬ hk'a teh aˉ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ te caˇ tuˬ maˇ cawˬ ce k'oˆ ve. Awˬ baˬ shu ca hk'awˇ la maˇ heˆ, awˬ hk'aw ceh hk'awˇ k'ai ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ teh maˇ g'a. Mvuhˇ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ mehˉ shawˍ ve le. Caˬ hk'a kaꞈ g'a hk'awˇ teh caˇ ve. Hk'e k'o hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ taˇ k'oˆ loˍ naˉ ne le. Hk'e ve pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ chaw hk'awˇ cawˬ chehˇ ve law laˇ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shu geh lo jeˬ yuˬ a leh yuˬ hkawˇ nawˇ k'o hk'a leh g'a shaiˍ piˇ ve yoˬ. Shu naꞈ pehˆ laˇ ve maˇ heˆ le, hk'e le le pehˆ laˇ ve maˇ heˆ. Chiˇ aꞈ ve pa taw leh k'o, teˇ htehꞈ chiˇ kaꞈ chiˇ, teˇ mvuhˇ chiˇ kaꞈ chiˇ g'a shaiˍ ve yoˬ. Teˇ htehꞈ ceh tiˉ leh teˇ mvuhˇ ceh tiˉ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw maˇ heˆ. Chiˇ aꞈ ve law k'o lehˬ oˇ ve lehˬ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui jeˬ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a k'awꞈ coˇ caˇ ve yoˬ ce le. Awˬ tehˬ na ngaˬ hui lehˬ jeˬ cawˬ a k'o, ngaˬ hui ve jeˬ shehˍ hpaˇ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai le le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ tiˉ te leh, tawˇ g'a k'awꞈ daꞈ ve le, k'ehˉ g'a k'awꞈ te ve le, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a te ve, g'a hanˍ sanˍ ve naˉ ne le, nyi ma kaꞈ chehˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw jeˬ taˇ cawˬ piˇ lawˬ. Awˬ nu teˇ maˬ aˬ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ biˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui a nyi haˉ g'a kaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ ma le, ko taˍ ve g'oꞈ pa hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve aꞈ, g'a kaˇ oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ biˇ chehˇ ve yehˬ k'a k'o, chehˇ sha chehˇ ve yehˬ k'a leh teˇ geh bon ca chehˇ ve yehˬ k'a, teˇ g'aˇ k'o teˇ kaˬ naˉ ne le, teˇ g'aˇ k'o teˇ mvuhˇ miˬ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ te leh awˬ hk'a leh bon ca ve maˇ heˆ leh, teˇ geh bon ca chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve law k'o awˬ hk'a leh chehˇ sha chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hkawꞈ maˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hkawꞈ maˬ chi ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh awˬ hk'a leh k'awꞈ gu daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ hkawꞈ maˬ chi ve awˬ hk'aw lo nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh a shu yawˇ awˬ to ve haˍ kuiˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ chaw haˍ kuiˬ cawˬ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haˍ kuiˬ pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ngaˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ tawˆ la ve aˬ ma le. Oˇ shu tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ chehˇ laˇ k'o aˬ ma te le ngaˬ hui maˇ caˇ gaˇ laˇ. Caˇ gaˇ jaˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ maˇ mawˬ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ k'o aˬ ma te le ngaˬ hui caˇ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh haˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw chi ve maˇ g'a caˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ ve, chi hk'e maˇ g'a te k'oˆ ve chi shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh awˬ hk'a leh awˬ kaˍ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ shu te ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ te gaˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'a leh aˬ ma le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te cawˇ le naˍ maˇ te cawˇ naˍ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o g'aꞈ te ve. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ ce le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'a leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'a leh daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw bon yehˬ chi ve teˇ maˬ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve. Bon yehˬ chi ve teˇ maˬ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ haˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ haˍ jaˇ. Haꞈ shaˉ haˍ jaˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pawˆ maˇ chaweh g'aˇ nuˇ kuiˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o, a shu yawˇ awˬ to caˉ daꞈ ve haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to hpawˇ caˉ daꞈ leh haˍ kuiˬ cawˬ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi nyi ma hpawˇ lo caˉ daꞈ ve haˍ kuiˬ. Nyi ma hpawˇ lo ve haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le k'o k'o, chaw teˇ g'aˇ le le ce, awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo taˍ keuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh, yawˇ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ, awˬ miˇ ma maˇ heuˆ ceh ceh chi awˬ hk'e leh, awˬ pa awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve leh awˬ pa awˬ e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh piˇ ve siˉ kanˇ k'oˆ ve chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ hk'a hawehˉ g'a g'a tuˬ loˍ ve ce, chaw teˇ g'aˇ le le ce. Awˬ pa e haꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'e awˬ pa e chi siˉ kanˇ teh piˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ yaˇ chi g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ ma hpehꞈ puiˉ law le k'o k'o, awˬ hk'a leh yaˇ g'a haꞈ k'o yaˇ haꞈ jaˇ, yaˇ k'o siˉ kanˇ cehˇ kaꞈ maˇ teh naˉ ne le. Yaˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e le, yaˇ a loˍ baˬ ve naˉ ne le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ ma le siˉ kanˇ teh jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ pa e haꞈ ve chi ve htaꞈ yaˇ maˇ g'a ve. Hk'e k'o haꞈ ve leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi ve nyiˇ maˬ yaˇ cuˬ chi ve chi awˬ hk'a leh maˇ hawˍ daꞈ ve, oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ k'o k'o, awˬ hk'a leh cawˬ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ le k'o k'o, awˬ hk'a leh haꞈ pehnˇ ve leh siˉ kanˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ hk'a hawehˬ maˇ g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh ce, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la puiˉ law le k'o k'o, awˬ hk'a leh shu htaꞈ venˇbaˆ ca puiˉ ve ce, chaw oˇ hk'e le ve chaw ce. Shu htaꞈ daꞈ ve maˇ nyi mawˬ puiˉ, shu a ciˉ te k'o shu daꞈ ve chi ma maˇ cawˬ kaꞈ daꞈ ve maˇ nyi mawˬ puiˉ leh aˬ htoꞈ ma le, oˇ maˇ daꞈ ve teˇ maˬ ceh tiˉ nyi mawˬ puiˉ ve ce. Shu htaꞈ venˇbaˆ ca puiˉ ve, ngaˬ lehˬ shu htaꞈ venˇbaˆ ca puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ i htaˇ ngaˬ haꞈ pehnˇ ve leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ puiˉ jaˇ ve naˉ ne le, venˇbaˆ ca puiˉ jaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ ma le k'o k'o, awˬ hk'a leh daꞈ ve hpawˇ lo maˇ nyi mawˬ puiˉ ve naˉ. Teˇ ceuˬ te k'o awˬ hk'a leh maˇ daꞈ ve hpawˇ lo tiˉ k'oˆ k'ai ve naˉ ne le. Shu htaꞈ maˇ daꞈ ve tiˉ k'oˆ ve naˉ ne le, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo tiˉ nyi mawˬ ve chi hk'e le ve chaw. Awˬ nu teˇ maˬ chi aˬ ma le k'o k'o, nyi ma awˬ g'aˇ i ve ce. A shu yawˇ hk'aw kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ i teh ve liˇ htoˇ, ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ taˍ, ngaˬ lehˬ maˇ te puiˉ hehˉ aw, ngaˬ lehˬ k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ k'oˆ k'o awˬ hk'a leh nyi ma chaw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ naˉ ne le, nyi ma awˬ g'aˇ i puiˉ ve yoˬ ce. Peuˬ k'o dawˇ hkiˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ te k'o kaꞈ ဆုံးဖြတ်ချက် kaꞈ maˇ chaˆ puiˉ naˉ ne le. Dawˇ cheˆ ve kaꞈ te maˇ g'a. Aˬ muˍ hpiˇ i laˇ na, aˬ muˍ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ diˇ laˇ na, oˇ hk'e le ve naˉ ne le. Dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ k'o dawˇ hkiˉ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon ha ve yoˬ ce. Awˬ nu teˇ maˬ chi aˬ ma le k'o k'o, awˬ fuiˉ maˇ daꞈ puiˉ ce k'o ma, awˬ fuiˉ k'oˍ maˇ daꞈ ve naˉ ne le. Ngaˬ hui awˬ fuiˉ maˇ daꞈ ve chaw chi awˬ hk'a leh teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ aˉ ve law naˉ ne le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ oˇ hk'e k'oˆ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'a leh mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chi teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ gaˇ ve ce k'o le, cehˬ leh cehˬ leh k'o k'o, aˉ nawˇ g'a behˇ k'o behˇ, maˇ behˇ k'o shuˉ liꞈ dawˬ k'o dawˬ naˉ ne le. Teˇ ceuˬ ceuˬ caˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ chi mawꞈ k'aw hk'aw meuꞈ maˇ meuꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ hkaˇ gaˇ ve. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh ce, a shaꞈ i htaˇ awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ taˍ leh, awˬ pa awˬ e geh lo ve haꞈ pehnˇ ve leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ hk'a hawehˉ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui nyi ma hpawˇ lo caˉ daꞈ leh naˉ ne le haˍ kuiˬ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh co ha hpawˇ lo ve haˍ kuiˬ awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh ce, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. G'a te tuˬ ve shehˆ maˬ oˇ ve chi awˬ hk'a leh aˬ ma le k'o k'o, naˍ baˆ teˇ chi awˬ hk'a leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, g'a k'o k'o bon hkawˇ htaꞈ chawꞈ yuˬ ve naˉ ne le, bon hkawˇ htaꞈ g'a chawꞈ yuˬ ve ce ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chawꞈ yuˬ g'a ve, ngaˬ hui na ve bon hkawˇ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o awˬ hk'a leh, maˇ haˍ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi g'a yuˬ baˬ ve ce. Yuˬ baˬ peuˬ k'o G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te ve yoˬ ce. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ naˉ ne le, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'awꞈ g'aꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'o k'o hk'a leh daꞈ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'o k'o hk'a leh, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ g'a le, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ g'a ve haˍ kuiˬ. Kaˇ leh kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chawꞈ yuˬ maˇ g'a ve haˍ kuiˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a leh awˬ hk'a leh peˬ ve pa ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma hpehꞈ la lo le k'o k'o, daꞈ ve shaˉ hkiˆ shu awˬ hk'aw lo maˇ g'a mawˬ ce. Hk'e te pa taw, chi ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ tehˆ leh maˇ awˬ ve maˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ shiˍ battery shaꞈ ve naˉ ne le. Aˬ miˍ laˇ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, awˬ hk'a leh aˬ ma te le k'oˆ k'o, daˆ miˇ aꞈ k'oˆ a naˉ neˬ le, daˆ miˇ awˬ hk'aw lo daˆ hkehˉ shiˍ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, oˇ aˬ miˍ haˆ g'a ca shaꞈ yaꞈ ve naˉ neˬ le. Aˬ miˍ shaꞈ peuˬ a k'o awˬ hk'a leh, biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ daˆ hkehˉ shiˍ cawˇ ve daˆ miˇ hk'aw k'awꞈ keu a k'o, bawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'euˆ baˆ tawˆ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'a leh chi hk'e le g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o daˆ miˇ shiˍ chi awˬ hk'a leh aˬ ma le, aˬ miˍ htaꞈ yawˇ chawꞈ yuˬ ve, aˬ miˍ htaꞈ yawˇ chawꞈ yuˬ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ te ve. Oˇ hk'e te peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma le awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi tawˆ la ve k'o ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ g'a chawꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Peˬ ve pa ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ ce. Chi hk'e maˇ te g'a sheˍ k'o ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ caˉ naꞈ leh ha kuiˬ cawˬ chehˇ a ve yoˬ ce le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ caˉ naꞈ leh ha kuiˬ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve ce. Shiˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ shiˍ mehˍ le. Maˇ shiˍ laˇ k'oˆ k'o k'awꞈ shiˍ ve k'oˆ ve le. Te daꞈ haˍ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te pa taw, teˍ naˉ taˆ, shu teˍ naˉ te a ciˉ k'oˆ k'o teˍ naˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ taˆ gaˇ le. Teˍ naˉ kaꞈ k'awꞈ taˆ bawˬ jaˇ naˉ neˬ le. Maˇ henˇ yuˬ gaˇ naˉ neˬ le. Hk'e te pa taw ngaˬ hui teˍ naˉ kaꞈ maˇ taˆ maˇ henˇ maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ henˇ yuˬ puiˉ, cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ shawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh shu haꞈ g'aꞈ maˇ miˬ. A shu yawˇ hk'e taꞈ iˉ chi a k'o teˇ teꞈ chiˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ shu kaꞈ lehˉ lo k'ai a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui dawˇ shawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi shu aꞈ g'aꞈ maˇ miˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ ma hpehꞈ la lo le k'oˆ k'o hk'a leh, yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui tanˇ ve awˬ yanˇ, naˬ ve gawˬ ve leh, teˇ ceuˬ ceuˬ k'aˉ ve htaw ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'aˉ htaw ve law k'o hk'a leh, ngaˬ hui teˇ naˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, eˉ chi ve awˬ ngaˬ shiˍ ve ehˍ neˬ k'oˆ ve maˇ heˆ te leh aˬ ma le ngaˬ hui teˇ naˉ g'a taˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ yoˬ. Teˇ naˉ taˆ kaꞈ teꞈ chiˉ na maˇ g'a k'oˆ kaꞈ teˇ hkawehˇ na g'a ve leh cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hkawehˇ na g'a ve oˇ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ pon aˬ miˍ hpehꞈ ve pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo haˍ kuiˬ chi ve htaꞈ gu g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a k'awꞈ coˇ caˇ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ to aꞈ caˉ naꞈ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ haˍ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ miˇ aꞈ caˉ naꞈ ve haˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na gaˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na gaˇ. Hk'e k'o chaw yaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ shehˍ hpaˇ hpu ca puiˉ jaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ shehˍ ma hpu ca puiˉ jaˇ. Hpu ca puiˉ ve oˇ teˇ g'aˇ chi a loˍ loˍ leh yaꞈ k'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. Yawˇ chi awˬ hk'a leh kanˇ paˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve. Yawˇ ve kanˇ paˆ teˇ yehˬ laˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hpu ca g'a maˇ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ a ceh tiˉ ngaˬ hui chaw g'a g'aˇ va ve pa taw leh, hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ la awˬ lawn mehˍ le. Aˬ ma teˇ maˬ g'a kaˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hpu cawˬ maˇ laˇ k'o, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ maˇ lawꞈ ce. Lehˬ, hpu cawˬ maˇ laˇ k'o, heuˆ a ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ chaw maˇ lawꞈ-oˬ ce k'oˆ ma le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma k'o hpu cawˬ maˇ laˇ k'o, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ ve chaw maˇ loˍ ce k'oˆ ma le. Cawˬ ve awˬ hpawˇ chaw maˇ loˍ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'o teˇ g'aˇ tiˉ chaw maˇ lawꞈ-oˬ ve. Hk'e pa taw leh nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ hk'a gaˬ hk'aꞈ naˉ neˬ le. Yaˇ miˇ ma k'o hk'a leh, hpu cawˬ a k'o leh hpu taˆ tawˆ a k'o leh hawˉ hk'aˆ awˬ hpawˇ k'oˆ ve chaw maˇ loˍ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve yoˬ ce. Hk'e pa taw, hpu cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hpu ca puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ k'aˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ ce le. Hk'e htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na gaˇ-oˬ naˉ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yawˆ maˇ yan ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te la puiˉ ve yoˬ k'o. Hk'e k'o a shaꞈ peu daꞈ jaˇ ve, awˬ miˇ ma a shaꞈ uiˍ jaˇ ve laˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ heuˆ htaˇ tiˉ k'o hk'a leh, maˇ nehˆ maˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ naˉ neˬ le, haꞈ jaˇ ve pa taw leh. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ kaꞈ aˬ ma te le k'oˆ k'o, haꞈ htaˇ teˇ hkui tiˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. A ciˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma le k'oˆ k'o hk'a leh, haꞈ ve oˇ ve cawˬ a nyaˆ kaꞈ k'oˆ le, haꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ maˇ biˇ sheˍ k'oˆ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ k'aˇ k'awꞈ taˆ laˇ gaˬ k'o hk'a leh maˇ nehˆ maˍ kaꞈ shehˍ maˇ k'awꞈ piˇ la ve naˉ neˬ le. Maˇ heˆ te leh awˬ hk'a leh, awˬ miˇ ma a shaꞈ uiˍ jaˇ ve laˇ, awˬ hpawˇ a shaꞈ i jaˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o kaꞈ awˬ hpawˇ a shaꞈ uiˍ jaˇ leh awˬ miˇ ma a shaꞈ chi hiehˉ hpehꞈ ve laˇ le. Hk'e k'o a shaꞈ peu daꞈ jaˇ ve chi ve kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ a shehˍ maˇ piˇ ce. Hk'e k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ peu daꞈ jaˇ k'o teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a ma hpehꞈ la lo k'oˆ k'o, maˇ shawˍ maˇ caꞈ k'awꞈ te ve ce. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ hk'a leh, cuˇ yiˍ biˇ a paˍ chi awˬ hk'a leh oˇ maˇ biˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'a lehꞈ ve naˉ neˬ le. K'awꞈ taˍ nehˬ ve naˉ oˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve ce. Maˇ heˆ leh cuˇ yiˍ hk'a hk'e hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'o kaꞈ aˬ ma le k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ caˆ daꞈ ce k'o le. Chi hk'e ve awˬ ngaˬ nehˉ puiˉ a ve a chi awˬ ngaˬ kaꞈ shaˍ ve nawˬ tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ neˬ le. K'awꞈ hki daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ jaˇ ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, awˬ hpawˇ ma awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ miˇ ma naˬ ve pa taw leh laˇ, awˬ hpawˇ naˬ ve pa taw leh laˇ, teˇ geh zuhꞈ maˇ g'a ve, teˇ geh chehˇ maˇ g'a ve, chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ lehˉ lo cawˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'o, hk'e k'o chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ haˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve heuˆ a ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hk'a lehˬ ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ chaw maˇ shuˍ daꞈ lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve. Hk'e k'o chi ve ngaˬ k'oˆ hk'ai jaˇ ve chaw hk'a leh a ma le k'oˆ k'o, hk'a leh ngaˬ cehˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve naˉ ne le. A ma k'oˆ hk'ai le k'oˆ k'o, ngaˬ shaꞈ lonˉ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve ngaˬ shaꞈ lonˉ ve awˬ nyi ma kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi awˬ caˇ laˇ gaˬ k'o, a ma te puiˉ jaˇ le k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'o ehˉ g'uˆ ceˬ jaˇ ve naˉ ne le. Awˬ chiˇ chi beˆ keu ve, beˆ keu ve, beˆ keu puiˉ jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hkehˉ hk'aw k'o awˬ chiˇ cuˉ hehꞈ k'ai ve naˉ ne le. Caˇ mehˍ k'oˆ k'o, awˬ caˇ la k'oˆ k'o hk'a leh maˇ la maˇ hpehˇ, maˇ la maˇ hpehˇ, shu maˇ caˇ k'oˆ kaꞈ maˇ shiˍ le, maˇ la maˇ hpehˇ, maˇ la maˇ hpehˇ te leh oˇ hk'e cawˬ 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 ve k'oˆ ma le. Awˬ kuˬ caˍ ve naˉ. Caˇ la k'oˆ leh maˇ caˇ la k'oˆ pehˇ awˬ le, ngaˬ hk'e k'o le, ngaˬ oˇ hk'e naˉ ne le. Maˇ la maˇ hpehˇ k'oˆ kaꞈ shu maˇ caˇ k'oˆ caˇ ve kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ kuˬ k'o ngaˬ nyi ma maˇ k'awꞈ zuhˬ ve le. Chi hk'e le teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ naˉ ne le. Caˇ ve dawˬ ve hpawˇ lo k'o hk'a leh, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yaˇ hteꞈ kuˬ ve k'awꞈ kuˬ a laˇ k'o kaꞈ haˆ caˇ mehˍ k'oˆ k'o awˬ chiˇ k'oˆ pfuhˍ nyiˉ keu ve le. Hk'e k'o chi ve chaw ngaˬ maˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ. Hk'e pa taw ngaˬ yaꞈ k'aw ca k'ai k'o ngaˬ awˬ chiˇ taˇ nyiˉ keu k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ caˇ gaˇ ve ngaˬ hk'a ngaˬ nyiˉ ca k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hkehˉ hk'aw keu teh laˇ gaˬ k'o a ma le, chi ve chaw ngaˬ hk'a peu-eˬ g'a caˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ caˇ maˇ peuˬ g'a naˉ ne le, cuˇ ve chi ma ma ve aꞈ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ le, ngaˬ awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ. Hk'e k'o chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve law k'o kaꞈ a ma le k'o k'o hk'a leh caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ a ma le, g'a na g'a tuˬ awˬ pon chaw g'a nyiˆ yuˬ ve yoˬ, g'a coˇ caˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ lehˉ lo ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'o chi hk'e ma ceh k'o pehˇ-oˬ le. Shehˆ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha kuiˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˍ awˬ lo, awˬ pa awˬ e leh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ pa e k'o awˬ pa e yawˇ hui kanˉ yawˇ hui te ve, yaˇ k'o kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ la ve naˉ le le, awˬ pa e leh yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ chawˇ maˇ te daꞈ ve. Hk'e pa taw leh awˬ hk'e leh, yaˇ chaw haˉ maˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaˇ yaˇ miˇ haˉ maˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui shiˍ la htaˇ gaˬ k'o k'ehˬ biˇ-oˬ law. Oˇ hk'e tiˉ hpehꞈ la ve. Oˇ k'ehˬ biˇ ve oˇ teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa e leh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw, ha kuiˬ chi awˬ hk'e leh, yaˇ a yeˇ maˇ te ve naˉ ne le. A shu yawˇ kaˆ teˇ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ k'ai ve pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te piˇ, yaˇ tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ k'oˆ ve naˉ ne le. Taˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ma le yaˇ nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ g'a yaw piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi aˉ nuˬ k'o hk'e, konˍ kaˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh mvuhˇ haw g'a shawˆ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve naˉ ne le. Oˇ loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon, co hawˉ loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ chaw g'a shawˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh ce, a shaꞈ chi kaˇ naˉ mehˆ nyiˇ maˬ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ ma le k'oˆ k'o, hormone teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh pa laˇ ve naˉ ne le, hormone teˇ hpaˍ pa laˇ ve pa taw, yaˇ teˇ g'uiˬ chi aˬ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve ce k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ le, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve. Hk'e k'o chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ chi maˇ na g'a, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Oˇ ve pa taw yaˇ awˇ ngaˇ hk'awꞈ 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 suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ k'awˇ hk'awꞈ htaˇ k'o hk'a leh yaˇ chi maˍ sha jaˇ. A pa hk'a leh liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ k'a maˍ k'oˆ k'o kaꞈ k'a maˍ laˇ ve, a liꞈ hk'a leh iˉ kaˆ teˇ kawˆ nyiˇ a, a liꞈ hk'a leh a ciˉ taˆ naˆ k'oˆ k'o kaꞈ yaˇ taˆ naˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ 11 hk'awꞈ 2 hk'awꞈ 3 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ taˆ naˆ k'o kaꞈ maˇ te-o mehˍ le. Iˉ kaˆ teˇ kawˆ nyiˇ a k'o kaꞈ maˇ te k'o ve. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ k'oˆ piˇ a k'o, yaˇ chi ngaˬ hui k'awꞈ hki daꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh hpehꞈ la ve yoˬ ce. Hk'e k'o oˇ hk'e le hpehꞈ la ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'a leh a shaꞈ kaˇ naˉ mehˆ nyiˇ maˬ hpehꞈ laˇ naˉ ne le. A shaꞈ 10 hk'awꞈ, 11 hk'awꞈ, 2 hk'awꞈ, 3 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ ve hormone teˇ hpaˍ chi aˬ pyaˇ aˬ leh peˬ ve pa ve hpehꞈ laˇ k'o hk'a leh, yawˇ nyi ma nyiˉ ve ce k'o nyi ma shoꞈ shaꞈ ve. Yawˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ, စိတ်ဖိစီးမှု hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ ce k'o yaˇ chi. Yaˇ kaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pa e kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ kanˉ teˇ ceuˬ tcuh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'o yawˇ htaꞈ tawˇ awˬ daꞈ yaw piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve chi nyi ma naˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ ce. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ awˬ pa e teˇ g'uiˬ kaꞈ yaˇ maˇ na g'a ve pa taw leh, yaˇ k'awꞈ heuˉ keu k'ai ve le, yaˇ k'awꞈ deˇ keu k'ai ve, yaˇ k'awꞈ dawˆ keu k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ leh awˬ pa e chi ပြဿနာ yaˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la leh, yaˇ chi aˉ hk'aw lo maˇ chehˇ gaˇ-oˬ k'oˆ leh awˬ hk'a leh aˬ ma le, yaˇ chi awˬ hk'a leh hpaw e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi tawˆ la ve k'o, liꞈ henˇ chehˇ kaꞈ liꞈ kaꞈ maˇ henˇ-oˬ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, yaˇ chi ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ leh awˬ hk'a leh hpaw e ve awˬ ceuˬ tawˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve ce. Hk'e pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ na g'a piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'o, Ponˬ laˬ taˉ htaˇ k'o maˍ sha jaˇ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ maˍ sha k'oˆ ve chi hk'a leh a ma le. Yaˇ ve awˬ to chi awˬ hawˍmonˇ pa chehˇ ve pa taw yawˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ na g'a leh nawˬ beuꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ shawˆ a, nawˬ ve beuꞈ ve chi ve htaꞈ shawˆ leh awˬ hk'a leh shaˉ hk'a dehꞈ g'awˬ sheˍ leh ngaˬ hui yaˇ tawˇ nuˉ leh te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ taw yaw tuˬ awˬ pon chi ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'a leh awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ pa awˬ e kaˬ lo k'awꞈ g'a nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi yaˇ awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e teˇ g'uiˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve naˉ neˬ le. Oˇ ve pa taw yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ pa awˬ e awˬ g'aˇ maˇ g'a ve, oˇ hk'e le ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui awˬ kaˬ lo maˇ daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ e hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ g'uiˬ chi k'awꞈ uiˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu kaꞈ lehˉ loꞈ k'ai k'o, nawˬ pa chi hk'e nawˬ e chi hk'e k'oˆ laˇ gaˬ k'o, yaˇ chi mehˆ hpfuhˆ i ve yoˬ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ve pa taw leh awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te la ve, awˬ pa awˬ e maˇ yawˆ maˇ yan teˇ hpaˍ te la ve k'oˆ ve. Hk'e k'o yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh awˬ pa awˬ e kaꞈ lehˉ lo teˇ geh caˇ ve maˇ cawˬ. Hti awˬ caˇ k'o kaꞈ nawˬ taˇ k'o nawˬ caˇ, ngaˬ taˇ k'o ngaˬ caˇ. Caˇ k'o awˬ hk'a leh hkehˇ kaꞈ maˇ tsuhˇ, hk'a peu-eˬ hpoˆ aˇ ve awˬ leh meuˇ k'o awˬ e ceh tiˉ g'a k'awꞈ tsuhˇ ve, awˬ e ceh tiˉ taˇ sheh ngaˬ k'awꞈ te ve. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ naˉ neˬ le, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh bon lawˬ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve chi ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve chi awˬ hk'a leh awˬ pa awˬ e leh yaˇ awˬ kaˬ lo haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ ma teˇ maˬ haˍ kuiˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ k'a, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ ve haˍ kuiˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ ve haˍ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ maˇ jaˇ ve naˉ neˬ le, yaˇ maˇ jaˇ ve, yaˇ maˇ jaˇ ve pa taw leh teˇ g'aˇ leh yehˬ k'a ca laˇ gaˬ k'o awˬ hk'a leh, chi awˬ ngaˬ shaˍ ma hpehꞈ ve pa taw, chi awˬ ngaˬ nyi ma hpehꞈ ve pa taw leh, chi awˬ ngaˬ nyi paˍ hpehꞈ ve pa taw leh k'oˆ leh awˬ hk'a leh aˬ ma le, g'awˬ chehˇ ve, ngaˬ hui geh lo g'awˬ chehˇ ve le. Chi awˬ ngaˬ pa hpehꞈ ve pa taw leh, chi awˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve pa taw leh k'oˆ leh awˬ hk'a leh, awˬ shaˍ awˬ naꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ kuˬ hpaw leh awˬ hk'a leh g'a chehˇ ve. Hk'e pa taw, a shu yawˇ ve ca g'a g'aꞈ g'a ve teˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ g'a ga ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh aˬ ma le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, awˬ pfuhˍ awˬ pi yehˬ k'a ca puiˉ law k'o k'ai leh, oˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi geh g'a chehˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awehꞈ lawˬ chehˇ gaˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ ve chi hk'e le ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi k'o aˬ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, awˬ shiˉ awˬ ka k'awꞈ veh daꞈ ve chaw mawˇ ve, chaw mawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi maˇ heˆ ve chaw mawˇ aꞈ caˍ tuˬ maˇ dawˇ nyi, chaw mawˇ geh lo k'awꞈ veh daꞈ ve. Hk'e pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ပြဿနာ hpehꞈ ve naˉ neˬ le, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve k'o, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ ce. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ ve haˍ kuiˬ kaꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, ceˇ caꞈ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, ceˇ caꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, ceˇ caꞈ awˬ hk'aw lo ceˇ caꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve. Oˇ hk'e le maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui aˬ ma hpehꞈ la le le k'oˆ k'o, bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui leh bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ laˇ gaˬ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi awˬ hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve leh haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'a leh, teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ puiˉ le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve yaˇ Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ laˇ-oˬ. Hk'e te pa ngaˬ hui yaˇ Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi chehˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ k'o a yeˇ maˇ te laˇ. Oˇ hk'e ve pa taw ngaˬ bon yehˬ maˇ taˆ gaˇ-oˬ, maˇ k'ai gaˇ-oˬ. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ce, cawˬ la puiˉ ve yoˬ ce. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui chaw k'o a yeˇ maˇ te laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui chaw a yeˇ te laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na laˇ ve pa taw leh k'oˆ leh awˬ hk'a leh aˬ ma le, bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'a leh, aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ puiˉ law le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve nyi ma maˇ heuˆ. Oˇ hk'e ve pa taw leh hk'a leh, nyi ma maˇ hpfuhˇ, maˇ k'ai gaˇ k'ai k'o kaꞈ zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve ceh yoˬ. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ ve awˬ lawn laiˉ law laiˉ law htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ ve law k'o, nawˬ ve yehˬ k'a chi awˬ hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'a leh haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ ce. G'a ve hpu tanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ keu gaˇ-oˬ ve law k'o, haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ ku htaꞈ caˉ daꞈ ve haˍ kuiˬ ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ yehˬ mui k'aw ve chaw teˇ hpaˍ naˉ neˬ le, laꞈ mehˍ paˉ awˬ chehˇ ve yehˬ k'a, laꞈ sha paˉ awˬ chehˇ ve yehˬ k'a, ngaˬ hui awˬ hawˉ awˬ na chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, maˇ nyi g'a ve le, maˇ shawˉ meuˇ daꞈ ve teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ, oˇ hk'e le ve hpehꞈ chehˇ ve law k'o kaꞈ ce ngaˬ hui paˇ g'uˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ paˇ awˬ ku htaꞈ caˉ daꞈ leh haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ce, haˍ kuiˬ chi ve hkawꞈ maˬ chi ve htaꞈ ponˬ leh maˇ g'a ce. Teˇ maˬ maˇ heˆ k'o teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui aꞈ heuˆ a ve yoˬ ce. Hk'e k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ chi ve teˇ hpaˍ chaw teˇ maˬ maˇ heˆ k'o teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve pa taw, haˍ kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te gu tuˬ ve le. Haˍ kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ gu tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, leh awˬ leh meuˇ hpawˇ lo gaˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hpawˇ lo liꞈ mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2 mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, oˇ htaˇ hk'a lo teˇ cehˬ hpehꞈ a law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, kaˉ naˉ 20 awˬ hk'aw lo aˬ ma k'oˆ le k'o k'o, Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˇ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chi teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le. Yaꞈ sheh haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a gu tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ hpaˆ daꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'a piˇ daꞈ ve chaw, hpaˆ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ yoˬ. Hpaˆ daꞈ ve, naˍ baꞈ teˇ g'a hpaˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a hpaˆ daꞈ ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ maˇ g'a tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Awˬ ceuˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw aˬ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, g'a hpaˆ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'o, tawˇ pa g'a k'oˆ awˬ hk'aw leh, yehˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ hk'aw leh yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ laˇ ve laˇ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ miˇ ma leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ maˇ g'a, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh. Hk'e htaꞈ pa taw aˬ ma g'a te le, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ g'a hpaˆ baˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ naˉ neˬ le, laiˉ ceuˬ naˉ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lehˉ lo, yehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lehˉ lo g'a hpaˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ ceuˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpaˆ daꞈ ceh ceh ve law k'o, ngaˬ hui cawˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a chaw hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu maˇ g'a ce, ngaˬ hui maˇ hpaˆ daꞈ ve law k'o. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ ma le k'oˆ k'o, caˉ daꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ cawˇ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui hpaˆ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, hk'a peu-eˬ hpaˆ daꞈ peuˬ k'o, awˬ hk'aw leh aˬ ma g'a te le k'oˆ k'o, g'a k'awꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a caˉ daꞈ ve. Ngaˬ hui yaꞈ sheh kaꞈ naˉ, awˬ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui tawˇ pa haˉ te ve naˉ neˬ le, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ yawˇ hpaˆ baˬ awˬ k'o awˬ hk'aw leh, a shu aꞈ yawˇ g'a caˇ tuˬ ve le. Yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ ceh tiˉ yawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ceh tiˉ yawˇ g'a caˇ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ kaˍ lehˉ lo haˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ chehˇ le. Haˍ kuiˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpaˆ daꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve aꞈ ceh tiˉ g'a caˇ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le caˉ daꞈ a laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ ma hpehꞈ la le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve k'oˆ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpaˆ daꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a caˇ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, caꞈ yehˬ lonˉ htaꞈ shuˍ ve yehˬ k'a ce, caꞈ yehˬ lonˉ, caꞈ yehˬ lonˉ naˉ neˬ le. Hk'e k'o, tawˇ pa haˉ oˇ ve caˬ shiˍ teˇ hpaˍ shiˉ ve caꞈ yehˬ. Oˇ hk'e le ve law k'o, awˬ hk'aw leh caꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo, caꞈ yehˬ cawˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ ma te tawˆ la ve le k'oˆ k'o, caˬ hk'a te tawˆ la ve le. Caˬ hk'a tawˆ la ve naˉ, caꞈ shiˉ ve awˬ hk'aw lo, caꞈ shiˉ ve caꞈ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ hk'aw leh aˬ ma le, caˬ hk'a tawˆ la ve, caˬ kuiˬ nehˉ tawˆ la ve, vaꞈ hpui k'uiˉ tawˆ la ve, awˬ hk'aw leh naˉ. Hk'e k'o, စက်ရုံ, caꞈ yehˬ naˉ neˬ le, စက်ရုံ, စက်ရုံ teˇ maˬ leh hpehꞈ a laˇ gaˬ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ te tawˆ ve yoˬ ce, teˇ ceuˬ ceuˬ te tawˆ ve yoˬ. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a k'oˆ ve chaw caꞈ yehˬ lonˉ teˇ yehˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ce, caꞈ yehˬ lonˉ teˇ yehˬ htaꞈ shuˍ ve. Hk'e htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve caꞈ yehˬ lonˉ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve caꞈ yehˬ lonˉ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tawˆ chehˇ le k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ, a shu yawˇ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ce. Teˇ naˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na nyi piˇ ve naˉ neˬ le, na nyi piˇ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ paˇ lo yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ aˬ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, shaˍ maˇ-oˬ, chaw te tawˆ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Chaw te tawˆ ve ce yawˇ ve, nawˬ ve caꞈ yehˬ lonˉ, nawˬ ve yehˬ k'a caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tawˆ chehˇ le tehꞈ na nyi piˇ naˉ, chaw te tawˆ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve. Kehˬ hk'e k'o hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw te tawˆ leh ceh maˇ hpehꞈ naˉ neˬ le, chaw te tawˆ leh ceh maˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve ထုတ်ကုန် chi awˬ hk'a leh chaw ceh maˇ hpehꞈ g'a, chaw ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ piˇ k'o ve. Caꞈ yehˬ lonˉ teˇ yehˬ leh k'awꞈ hpehꞈ laˇ gaˬ k'o, caꞈ yehˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceh, chaw teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ neˬ le. Mawˇ tawˇ ve caꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo k'o aˬ ma le, yawˇ ve ထုတ်ကုန် chi awˬ hk'a leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˆ la ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o hk'a leh caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ te maˇ g'a, chaw chi ma ma loˍ ve yoˬ. Chaw chi ma ma ve oˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh te leh awˬ hk'a leh pawˇ daꞈ leh te a ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ce. Hk'e k'o hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve caꞈ yehˬ lonˉ htaꞈ shuˍ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ sheh k'o hk'e chaw aꞈ ceh yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ ceh te tawˆ leh maˇ peuˬ ve aꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ hawˉ lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve aꞈ k'awꞈ g'a nyi nyi shaˍ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a te tawˆ tuˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, lehˬ heuˬ ve caˉ naꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Lehˬ heuˬ ve caˉ naꞈ k'aw daꞈ ve, နွေးထွေးသော ဆက်ဆံရေး naˉ neˬ le, နွေးထွေးမှု naˉ neˬ le. Ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, lehˬ heuˆ ve caˉ naꞈ k'awꞈ naꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve ceˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi teˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 27 naˉ, chi ve htaꞈ caˉ naꞈ leh aˬ nyaˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Teˇ shawˉ teˇ shawˉ bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 27 awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, Iˉcaˆ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Iˉcaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, awˬ pa k'o teˇ g'aˇ le haꞈ ve, awˬ e k'o teˇ g'aˇ haꞈ ve, hk'e pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ la caꞈ daꞈ ve, awˬ pa k'o teˇ g'aˇ bon piˇ gaˇ, awˬ e k'o teˇ g'aˇ bon piˇ gaˇ k'oˆ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o, Iˉcaˆ ve yehˬ k'a chi ve aˬ nyaˉ nyi teˇ htaˇ, yehˬ k'a chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh, aˬ pfuhˍ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ chi aˬ ma hpehꞈ la lo le k'oˆ k'o hk'a leh, lehˬ heuˆ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ maˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Mehˆ hpfuhˇ nyi chehˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o hk'a leh yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'a nyi nyi le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ viˉ paˍ awˬ meuꞈ jaˇ k'oˆ k'o caˍ piˇ a cawˇ ve le, maˇ heˆ leh yawˇ ve nawˆ shiˍ awˬ g'uiˬ ehˉ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ kaꞈ maˇ caˍ piˇ le. Awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ te leh g'a k'awꞈ pa caˇ ve oˇ hk'e le naˉ ne le. Hk'e k'o awˬ viˉ paˍ awˬ pa bon naꞈ piˇ a k'oˆ k'o naꞈ piˇ ne yawˇ awˬ viˉ paˍ law le maˇ heˆ leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ cuˇ ve aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ e aꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hiˆ yuˬ daꞈ ve. Hk'e k'o yehˬ k'a chi Iˉcaˆ ve yehˬ k'a chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, lehˬ heuˆ ve caˉ naꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ chi maˇ cawˬ lawˬ, maˇ te tawˆ a ve yehˬ k'a hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ teh ve ngaˬ hui oˇ g'uˇ suhˉ paˆ kaꞈ chehˇ sha ve yehˬ k'a chi awˬ hpfuhˇ teh ve yehˬ k'a k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw teˇ hk'aˇ lo kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te tawˆ tuˬ ve chi awˬ hk'a leh, awˬ hpfuhˇ teh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tawˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ yaˇ paˍ tiˉ tiˉ shehˆ g'a cawˬ ve naˉ ne le. Ngaˬ yaˇ teˇ g'uiˬ shu guiˇ to hk'e le ngaˬ hui maˇ guiˇ to tcuh naˉ ne le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ mvuhˇ neˆ te ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve ceˇ, kuˬ ve maˇ k'ai tcuh naˉ ne le ngaˬ hui chaw. Hk'e te yawˇ aˬ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ e teˇ g'aˇ k'oˆ k'o lehˬ ceˇ, ngaˬ e ngaˬ pa k'oˆ k'o lehˬ naˉ ne le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ paw nyi te ve aꞈ pa taw leh, laˬ k'oˆ leh kuˬ laˇ kaꞈ ngaˬ hui k'o maˇ g'a k'ai naˉ ne le. Chaw kaꞈ maˇ g'a k'ai, oˇ kaꞈ maˇ g'a k'ai yoˬ, oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yaˇ aˬ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ yaˇ-oˬ, a pa nehˬ e geh lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw nawˬ hui shehˆ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Nawˬ hui shehˆ g'aˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh nawˬ hui luˬ e la ve, nawˬ hui naˬ e la ve aꞈ ngaˬ hui hkiˉ ve yoˬ. Hk'e pa taw nawˬ hui shehˆ g'aˇ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui aꞈ ngaˬ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve aꞈ pa taw leh tehꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ lehˬ. Oˇ hk'e le naˉ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh daꞈ ve mawˇ jeˬ aꞈ ceh tiˉ awˬ hpfuhˇ teh ve maˇ heˆ te leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh piˇ. Ngaˬ hui yawˇ hui awˬ hpfuhˇ teh ve k'oˆ ve chi ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ shiˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ jaˇ ve mehˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh haꞈ pehnˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 13 yoˬ. Maˍ shaˉ jaˇ ve chaw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ shaˉ jaˇ le, bon hkawˇ maˬ kaꞈ maˍ shaˉ jaˇ, shu aꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ shaˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ naˉ na te haˍ jaˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o haꞈ pehnˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˍ k'o maˍ ve hk'e le te leh ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ ve hk'e le te g'a laˇ k'oˆ k'o hk'a leh, maˇ te g'a ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma hpehꞈ le, haꞈ pehnˇ ve k'o maˍ ve k'o cawˬ maˇ heˆ. Yawˇ k'o chi hk'e oˇ hk'e chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'a leh aˬ ma le, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh maˇ tawˆ la le. Maˍ shaˉ jaˇ leh te haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve aꞈ k'awꞈ g'a nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve le. Chi ve tiˉ k'o ngaˬ hui haꞈ k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ tiˉ k'o cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chaw haˉ paˍ lonˉ Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a biˇ cawˬ naˉ ne le. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, haꞈ k'aˉ ve, maˇ hkawehˉ puiˉ ve, maˇ caˆ muiˬ puiˉ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ leh awˬ hk'a leh, na nyi piˇ ve naˉ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ leh na nyi piˇ jaw ve yoˬ. Oˇ hk'e te na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'awꞈ maˇ g'a le. Hk'e te ngaˬ chi a ciˉ laˇ jaˇ piˇ a ve naˉ ne leh yaꞈ k'awꞈ hpaw maˍ piˇ a ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chaw awˬ g'uiˬ laˇ, awˬ peˆ laˇ, awˬ shaˉ laˇ k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e le dawˇ le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chaw aˬ htoꞈ ma le. Oˇ hk'e te na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ aˬ ma k'oˆ le, shaˍ ma haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chaw awˬ g'uiˬ hehˉ a k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ leh haꞈ pehnˇ ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve aꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve aꞈ pa taw, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ lehˬ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chaw yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ sheh maˍ piˇ a ve yoˬ. k'awꞈ k'oˆ maˍ pyaˇ ve yoˬ. Hk'e te pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ k'o biˇ, teˇ ceuˬ k'o maˇ biˇ, teˇ ceuˬ k'o biˇ, teˇ ceuˬ k'o maˇ biˇ, mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te pa taw, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te tawˆ tuˬ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a hawehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi pyaˇ htaˇ, teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ g'aw puiˉ ve, teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ g'aw puiˉ ve chi ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te tawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ leh mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ. Oˇ hk'e te chehˇ k'o, ngaˬ yaˇ teˇ g'uiˬ chi a ma k'oˆ le k'o, ngaˬ e a, nawˬ a ma hpehꞈ ve le k'oˆ ma yaꞈ nyi. Ngaˬ e nawˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ k'oˆ ma le. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ nyi nyi k'o, yawˇ hui oˇ hk'e te k'oˆ tawˆ la ve naˉ. Ngaˬ e nawˬ mehˆ a shaꞈ beuꞈ ve le. Ngaˬ e nawˬ mehˆ ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ ve le k'oˆ k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na ve, nawˬ chi teˇ nyi leh teˇ nyi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ beuꞈ ve mehˆ hpfuhˇ yoˬ mehˍ, nawˬ a ma hpehꞈ ve le k'o, yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e te leh na la puiˉ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'a leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aw puiˉ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui g'a te tawˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'aˍ hk'eˆ ve k'oˆ ve naˉ neˬ le yoˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ to aꞈ kaꞈ maˍ le hpa piˇ le ehˉ teˇ maˬ ceh beh leh k'aˍ zuhˆ hk'eˆ ve k'oˆ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e te leh aˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma Miˉhkaˍlaˆ yawˇ htaꞈ, to awˬ hpawˇ yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, yawˇ awˬ hpawˇ geh teˇ geh yawˇ kaꞈ ha lehˬ awˬ laˇ k'oˆ k'o hk'a leh, awˬ hpawˇ geh teˇ geh yawˇ maˇ ha lehˬ le. Awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh awˬ hk'a leh awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Daˍviˆ leh Miˉhkaˍlaˆ ve yehˬ k'a awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˉhkaˍlaˆ chi awˬ hk'a leh awˬ hpawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ g'aw puiˉ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh a ma hpehꞈ la lo le k'oˆ k'o hk'a leh yawˇ lehˬ, yaˇ maˇ cawˬ k'o naˉ neˬ le, yaˇ maˇ cawˬ. Chaw meh ma hpehꞈ ve laˇ. Awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, maˇ heˆ leh hk'a leh awˬ hpawˇ yawˇ geh maˇ chehˇ piˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ maˇ cawˬ ve laˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a. Awˬ tehˬ naˆ awˬ hpawˇ chi ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ geh teˇ geh g'a ga hpoˆ ha lehˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ geh g'a ga ha lehˬ cawˇ ve naˉ neˬ le. Ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ-oˬ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ-oˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ geh ha lehˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hpawˇ ha lehˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ hkanˍ caˇ maˇ g'a. Awˬ hpawˇ ha lehˬ chehˇ ve mehˆ hpfuhˇ chi yawˇ maˇ g'aw puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˍ leh lo ha kuiˬ tawˆ la ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ kaꞈ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve yaˇ paˍ ve mehˆ hpfuhˇ nawˬ g'a g'aw puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ ve mehˆ hpfuhˇ nawˬ g'a g'aw puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ nyi htaˇ Saˍtanˍ miˬ ဆေးခန်း lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, oˇ hk'aw hk'oˆ lo, hk'aw hk'oˆ teˇ hk'aˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ oˇ ve awˬ g'uˬ tehˆ awˬ leuˉ ca hpeꞈ la ve ce, oˇ ve htaꞈ shaw ve. A lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ maˇ zuhꞈ maˇ ga k'oˆ ve le shaw paˍ. A ma te le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hkui teˇ hkui la ve ce. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw hkiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o, awˬ lawn k'o yawˇ yaˇ oˇ ve chi awˬ hk'a leh awˬ g'uˬ tehˆ peꞈ uiˍ lo ce k'oˆ ma le, awˬ g'uˬ teˇ kaꞈ oˇ awˬ hk'aw loꞈ e peuˬ ve naˉ, oˇ hk'e te htaˇ ဆေးရုံ lo gaˬ la ve. Hk'e k'o yaˇ chi aˉ hk'aw lo htaˇ chaw maˇ naˍ laˇ k'oˆ k'o naˍ ve ce k'oˆ ma le, yaˇ naˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ naˍ ve chi ve htaꞈ kaꞈ, yaˇ naˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ nyi naˉ neˬ le g'a k'oˆ k'o hk'a leh a yiˇ hk'a dehꞈ maˇ heˆ naˉ. Oˇ naˆ tsuhˇ g'uiˬ caˉ taw laˇ, oˇ hk'e k'o teˇ hkui hkehˇ k'o k'awꞈ na, awˬ leh meuˇ k'o hk'a leh yaˇ oˇ ve chi awˬ hk'a leh yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ puiˉ hpehꞈ ve ce. Naˍ jaˇ ve hkanˍ maˇ g'a-o naˉ neˬ le. Oˇ hk'e te laˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo ca k'awꞈ shiˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, haˆ maˇ gaˬ la k'o leh, a shaꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ce. Nawˬ hui lehˬ bon daꞈ jaˇ shawˍ haˆ gaˬ la leh k'oˆ laˇ ve k'o le. Hk'e te pa taw leh awˬ hk'a leh teˇ haˉ ma lonˉ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui la ve htaꞈ pa taw leh shawˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ maˇ cheˬ leh, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'a leh a ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ leh naˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'a leh oˇ paracetamol dawˬ leh zaꞈ a yaꞈ, oˇ hk'e leh maˇ peuˬ naˉ neˬ le. Awˬ miˇ ma leh chehˇ haˍ k'oˆ laˇ gaˬ k'o bawˬ ve le neˬ a, kanˉ maˇ te gaˇ leh le neˬ a, oˇ hk'e maˇ heˆ naˉ neˬ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le chi aˬ htoꞈ ma pa yawˇ naˍ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'a leh, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a nyi piˇ tuˬ, yawˇ ha lehˬ chehˇ ve laˇ, yawˇ beuꞈ chehˇ ve laˇ, yawˇ naˍ gawˬ chehˇ ve laˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le ve mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ tawˍ tawˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi g'aw puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tawˆ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ ve, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te tawˆ tuˬ kaꞈ loˍ a sheˍ ce mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ oˇ ve 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh mvuhˇ hpa miˬ hpa peuˬ leh awˬ leh meuˇ chaw yaˇ te hpanˍ ve Aˍdanˍ Iˉvaꞈ te hpanˍ ve, Aˍdanˍ Iˉvaꞈ heuˆ-oˬ naˉ neˬ le, heuˆ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ-oˬ. Peuˬ a laˇ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ na leh yawˇ nehˬ venˇbaˆ te sheˍ-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh yawˇ geh lo k'awꞈ laˬ leh na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, nawˬ hui ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ piˇ ve iˉ shiˍ caˇ-oˬ le neˬ a, Aˍdanˍ a ma k'oˆ leh, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ chi ngaˬ haꞈ iˉ shiˍ caˍ laˇ ve pa taw ngaˬ caˇ-oˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ g'a caˇ-oˬ k'oˆ a nehˉ ponˬ le maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ sheˍ ve le. G'uiˬsha nawˬ leh yaˇ miˇ ma chi htaꞈ maˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ maˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ neˬ le. G'uiˬsha nawˬ chaw yaˇ miˇ a, yaˇ miˇ ma piˇ laˇ leh yaˇ miˇ oˇ ve ngaˬ iˉ shiˍ caˍ laˇ ve pa taw ngaˬ caˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'e le, awˬ miˇ ma kaꞈ naˉ neˬ le venˇbaˆ taˍ ve. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ na nyi teˇ yanˇ caˇ vuiˬ ngaˬ caˇ k'oˆ laˇ leh k'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve naˉ neˬ le. A shu yawˇ ve venˇbaˆ maˇ haꞈ yuˬ. Ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh maˇ yaꞈ yeuˉ. Yawˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ tanˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hkui ve awˬ ceuˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ nawˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh venˇbaˆ tanˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ g'a te tawˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te tawˆ daꞈ a le. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, na g'a daꞈ ve, na g'a daꞈ ve htaꞈ g'a te tawˆ ve ce mehˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 7 kaˉ naˆ 12 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, shu nawˬ hui htaꞈ te piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ ve awˬ miˇ ma nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve hk'e le, nawˬ kaꞈ nawˬ hpawˇ ve te piˇ k'o naˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ tawˇ nuˉ leh yaw laˇ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ dawˇ k'o hk'a leh nawˬ kaꞈ a ma le, oˇ htaꞈ tawˇ nuˉ leh yaw piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ neˬ le. Nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ tcuh gaˇ le, nawˬ htaꞈ te laˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a shuˍ nawˬ kaꞈ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ miˇ ma chi ngaˬ chi hk'e te piˇ a k'o lehˬ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ law ma k'oˆ k'o, ngaˬ hpawˇ mawˇ chi chi hk'e te piˇ k'o maˇ dawˇ cawˇ law ma, ngaˬ nehˉ chi hk'e le te laˇ k'o dawˇ cawˇ a. Na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a te tawˆ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o naˍ baˆ suhˍ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ htaꞈ maˍ g'aˇ ve, yaˇ maˍ g'aˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ ve yoˬ ce. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ lo caˉ naꞈ leh chaw mawˇ chaw kehˉ hk'aˬ hk'e g'a te yawˆ yan tuˬ ve le, shu htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te ga piˇ tuˬ ve le, pehˬ jaˇ naˉ neˬ le, shu g'uˇ suhˍ lo k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, maˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ, caˇ ve dawˬ ve maˍ piˇ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ maˍ piˇ k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ le k'o k'o hk'a leh, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ naꞈ leh, ngaˬ awˬ to kaꞈ g'aꞈ te ve hk'e, aˉ hk'aw lo yaˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ naꞈ leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ haꞈ nawˬ caˇ peuˬ lawꞈ-ehˍ ceh keu caˇ. Hk'a biˇ keu taˍ leh maˇ caˇ peuˬ leh baˬ ve maˇ g'a te. Chi ve teˇ maˬ siˉ kanˉ te piˇ ve yoˬ. Yaˇ maˍ piˇ-a ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ oˇ hk'e te yoˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ oˇ shu geh lo ca jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, puˍ feˇ naˉ neˬ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ tehˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ chiˇ teˇ hpaˍ pehˉ jaˇ, chi ve a nyi kaꞈ caˇ peuˬ ngawˇ ngawˇ, oˇ ve a nyi kaꞈ caˇ peuˬ ngawˇ ngawˇ. Hk'e k'o hkehˇ hk'aw lo g'awˬ beˆ keu beˆ keu k'o, hkehˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo chaw hk'aw pui lonˉ hk'e le yoˬ le cuˇ-ehˍ. K'awꞈ caˇ htaˇ gaˬ k'o hk'a leh caˇ peuˬ-aw laˇ k'o k'o maˇ caˇ peuˬ-oˬ mehˍ le. Hehꞈ a ciˉ g'a ga caˆ k'oˆ maˇ neˬ, hehꞈ a ciˉ g'a ga caˆ neˬ k'oˆ le awˬ chawˇ paˆ k'awꞈ na caˍ ve. A shu kaꞈ maˇ k'awꞈ caˇ piˇ-a k'awꞈ leh meuˇ gaˬ k'o, hk'e te baˬ ve naˉ neˬ le. Chi hk'e le teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ lehˬ, ngaˬ caˇ peuˬ loꞈ-ehˍ ceh ngaˬ keu ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ keu laˇ ve hkehˇ k'o ngaˬ chaw hk'a peu-eˬ caˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ haꞈ naˉ neˬ le, poˬ htoˇ chi teˇ g'aˇ meh caˇ hk'e jaˇ le, oˇ hk'e k'oˆ law k'oˆ ma le. Ngaˬ k'o hk'a peu-eˬ kehˉ kehˉ caˇ ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ chaw, oˇ ve, ngaˬ k'o a ciˉ cehˇ kaꞈ maˇ te-a ve oˇ hk'e le ponˬ shaˍ naˉ neˬ le, caˇ hk'e jaˇ ve, meuꞈ jaˇ ve naˉ neˬ le, hk'a peu-eˬ kaꞈ kehˬ yehˬ kaꞈ caˇ ve law oˇ hk'e le naˉ. Yawˇ ngaˬ maˇ k'oˆ ve ceh law k'oˆ ma le, oˇ hk'e te cawˬ ve law. Hk'e te leh ngaˬ hui jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve siˉ kanˉ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceˇ tawˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e te k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ shu k'aoˍ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui maˇ k'aoˍ naˉ neˬ le. Hk'e te ngaˬ chi caˇ ve dawˬ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ maˍ piˇ yoˬ. Ngaˬ aˉ hk'aw lo ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ chi hk'e te maˍ piˇ-a ve yoˬ. Nawˬ ve hkehˇ awˬ hk'aw lo keu-a laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ hk'a peu-eˬ caˇ. Maˇ caˇ peuˬ dawˇ k'o awˬ hk'e leh teˇ naꞈ maˇ caˇ sheˍ htaˇ kaꞈ yuˬ baˬ yuˬ tawˆ-a. Oˇ moˍ hkuˇ hk'aw k'awꞈ keu-a laˇ, maˇ heˆ leh hkehˇ teˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu-a laˇ. Oˇ hk'e g'a te ve, nawˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo keu-a ve chi ve htaꞈ hk'a peu-eˬ g'a caˇ ve, yaˇ oˇ hk'e te maˍ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ awˬ to kaꞈ ngaˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ caˇ peuˬ ve k'oˆ piˇ ve naˉ neˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ a ma k'oˆ leh, Htoꞈ shaˍ laꞈ ma loˉ, a naˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui le teˇ naꞈ htaˇ nawˬ a le oˇ hk'e tiˉ dawˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ meh caˇ hk'e jaˇ-a, poˬ htoˇ hk'e caw caw kaꞈ caˇ mehˍ ve law, aˉ hk'aw k'o maˇ caˇ jaw leh, caˇ hk'e k'awꞈ k'o kehˬ yehˬ kaꞈ caˇ peuˬ ve law, oˇ hk'e dawˇ laˇ ve ceh. Chi teˇ hkeh nawˬ hk'e caˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ dawˇ yaꞈ-a ve kaꞈ venˇbaˆ ciˉ hpehˇ-a mehˍ k'oˆ leh le, venˇbaˆ ca k'awꞈ lawˬ hpehˇ la ve naˉ neˬ le. oˇ daꞈ jaˇ ve law k'oˆ gaˇ k'oˆ laˇ ve naˉ ne le. Hk'e pa taw chaw teˇ hk'aˇ lo ngaˬ aˬ ma teˇ ceuˬ maˍ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui vaꞈ cawˬ ve ehˍ ne, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ, g'aˆ cawˬ ve ehˍ ne, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le. Vaꞈ awˬ k'o vaꞈ awˬ cawˬ ve, hpuiˇ awˬ k'o hpuiˇ awˬ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui siˉ kanˉ te tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te tuˬ awˬ pon chaw, lawˉ hpaˆ maˇ g'a uiˍ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ caˇ peuˬ lawꞈ ehˍ ceh caˇ puiˉ ve awˬ liˇ chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'aˇ g'a loꞈ la tcuh piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ ce. Maˇ heˆ leh awˬ hk'a leh maˇ caˇ peuˬ aˉ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh chi ve kaꞈ keu oˇ ve kaꞈ keu leh hkehˉ hk'aw ceh hk'e te hpfuhˇ te aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw cuˇ ve hpaˇ chaw cuˇ ve ma oˇ ve chi awˬ hk'a leh aˬ ma le k'oˆ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ ce. Taun tuˬ lehˬ taˍ maˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ ce le. Hk'e pa taw yaˇ teˇ g'uiˬ nu kaꞈ caˇ htaˇ k'o lehˬ hk'a peu-eˬ kehˬ kehˬ caˇ mehˍ le. Chaw ciˉ tehꞈ oˇ ciˉ tehꞈ k'o lehˬ nawˬ lehˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e pa taw leh awˬ hk'a leh caˇ ve dawˬ ve hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui yaˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ liˇ teˇ maˬ te piˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh yaˇ g'a maˍ piˇ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o veuꞈ ve k'aˇ ve, veuꞈ ve k'aˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ naˉ ne le. Aˉ hk'aw lo veuꞈ cawˇ ve laˇ, bon yehˬ lo veuꞈ k'ai cawˇ ve laˇ, hk'aˬ veuꞈ cawˇ ve lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh veuꞈ puiˉ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ g'a maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Chi ve kaꞈ heuˆ gaˇ, oˇ ve kaꞈ heuˆ gaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ aˬ htoꞈ ma kaꞈ heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ naˉ na loˍ ve awˬ ceuˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ naˉ na loˍ ve awˬ ceuˬ laˇ k'oˆ ve, heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ maˍ piˇ ce leh yaˇ teˇ g'aˇ maˍ piˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh, yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ aˬ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ k'o ngaˬ yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ chi k'oˆ puiˉ a mehˍ le yawˇ chi. Yawˇ oˇ ve liꞈ teˇ taˇ, oˇ ve nyiˇ taˇ shehˆ taˇ hk'e htaˇ k'o le, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ kaˍ lehˉ loꞈ naˉ le le. Mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ liꞈ ca henˇ k'o hk'a leh, ngaˬ e-oˬ, shu awˬ pa k'o hk'a leh kaˇ te leh ca shiˍ hk'awꞈ la ve k'oˆ ve naˉ ne le. Ngaˬ e-oˬ, shu awˬ pa k'o yaꞈ nyi k'o saiˍ kehˍ teˇ ceuˬ ce, aˬ meuꞈ shawˉ pawˍ k'o saiˍ kehˍ teˇ ceuˬ te leh shiˍ hk'awꞈ la ve ce. Ngaˬ e-oˬ, yawˇ hui a k'o nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ a leh tiˉ ca shiˍ hk'awꞈ la ve k'oˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la k'o hk'a leh tcuhˉ paˍ leh cawˬ k'awꞈ hk'awˆ chiˇ la leh leh le, aˬ miˍ tuˉ a leh awˬ hk'a leh yaˇ shiˍ hk'awꞈ ve naˉ ne le. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve naˉ ne le, heuˆ gaˇ ve k'o naˉ. Oˇ hk'e te heuˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ ma te leh shawˍ maˍ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'a leh, yaˇ teˇ g'aˇ kehˉ nawꞈ pa g'a ve ha pa hpfuhˇ chi hk'e ma, kehˉ ngaˬ e g'a ve ha pa hpfuhˇ chi ma, teˇ chi pun teˇ pun yuˬ tawˆ k'o chi ma, awˬ leuˉ cawˬ aˉ ve chaw chi hk'e ma, caˬ hk'a hpfuhˇ hk'a ma, aˬ miˍ hpfuhˇ hk'a ma, aˉ lehꞈ hpfuhˇ hk'a ma, aˉ hpeꞈ hpfuhˇ hk'a ma, nawˬ hui ve cawˇ yehˬ saˍ yeˆ hpfuhˇ hk'a ma, nawˬ hui juˬ shiˍ hpfuhˇ hk'a ma, nawˬ hui naˬ gwaˬ laˇ k'o naˬ kaꞈ naˬ hk'e ve, nawˬ hui teˇ ha pa le le seˇ hk'aˇ g'a k'ai ve a pa taw leh naˆ tsuhˇ hpfuhˇ lo g'a k'ai ve, kehˉ nawˬ heuˆ gaˇ ve vuiˬ tuˬ hk'aˆ cawˬ le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ yuˬ leh vuiˬ a le. Oˇ hk'e te leh g'a k'oˆ maˍ piˇ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ na g'a laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ law le, na g'a laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ teˇ g'aˇ na g'a, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ le. Hk'e te yawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˆ gaˇ ve taˇ lawˬ. Heuˆ gaˇ ve taˇ lawˬ. Awˬ pa awˬ e nawˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ k'o k'oˆ, nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa awˬ e hk'a gaˇ te laˇ k'o, oˇ hk'e te leh k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Hk'e pa taw chi beuˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ maw teˇ pawˆ a ma le, ngaˬ yaˇ-oˬ, nawˬ hui liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, ngaˬ hui maˇ k'oˆ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a maˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Hk'e te leh awˬ nu ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ nu teˇ maˬ kaꞈ a ma le k'oˆ k'o, hpu ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ maˍ piˇ ce. Hpu ve awˬ lawn k'oˆ ve a pa taw, oˇ chi ve k'o ngaˇ chi ne, chi ve k'o teˇ ha ve ne, chi ve teˇ meunˍ ve ne, chi ve teˇ hinˉ ne, oˇ hk'e ve k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Hpu ve တန်ဖိုး, ငွေရဲ့တန်ဖိုး, chi ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ piˇ ce le. Hk'e te pa taw hpu k'oˆ ve yaꞈ nyi nawˬ iˉ kaˆ nyiˇ ve hk'e le ca nyiˇ g'a ve maˇ heˆ le. Oˇ suhˆ paˍ chehˇ ve hk'e le ca chehˇ g'a ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a sha sha g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le le hpu k'oˆ ve chaw. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ peunˇ maˇ keu leh, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ yuˬ tawˆ leh maˇ te k'o hpu k'oˆ ve chaw teˇ chehˇ kaꞈ hehꞈ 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 k'oˆ leh ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ kaꞈ hpu maˇ ca piˇ la naˉ ne le. Hk'e ve a pa taw hpu ve awˬ hpfuhˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ce. Hk'e te ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ ve teˇ maˬ shaꞈ ma lonˉ ehˉ ce laˬ pawˇ yawˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'a jaˇ ve le. Ngaˬ hui a kaꞈ yawˇ a ma k'oˆ la le k'o k'o, yawˇ a kaꞈ yawˇ ve awˬ pa maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ. Ngaˬ hui yaꞈ gawˬ lo liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ a ma k'oˆ le k'o k'o, nawˬ hui caˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ vuiˬ caˇ ceˇ lehˬ, hpu cawˬ ve teˇ pawˆ le le nawˬ hui taˇ vuiˬ caˇ ceˇ. Hpu cawˬ ve teˇ pawˆ le le nawˬ hui taˇ yehˇ baˬ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ naˉ na nawˬ hui meuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ naˉ na loˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ k'oˆ ve. Yawˇ k'oˆ hk'e jaˇ ve, a ma le, ha pa peuˬ kaꞈ hpu taˇ peuˬ tcuh k'oˆ ve laˇ ve k'oˆ ve le yaˇ. Chi ve htaꞈ tehˆ leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ hkeh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh hpu ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve ceˇ. Hpu yehˇ tuˬ taˇ maˍ. Ngaˬ hui yehˇ puiˉ jaˇ, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ chaw hpu yehˇ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu ve awˬ hpfuhˇ chi ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Hk'e htaꞈ pa taw, yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpu piˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, piˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Shaˉ hkiˆ g'a k'awꞈ hkanˍ ve law k'o hk'a leh ngaˬ tiˉ k'o yaˇ hpu maˇ piˇ le. Yaˇ hpu maˇ piˇ, yaˇ cuˇ yehˬ lo hkaoˍmonˇ hpu kaꞈ maˇ piˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ k'oˆ puiˉ jaˇ leh aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ e awˬ shu k'o teˇ nyi ve awˬ viˉ paˍ lonˉ naˉ ne le, teˇ nyi ve a shu k'o teˇ hinˉ yuˬ la ve, nyiˇ hinˉ yuˬ la ve, ngaˬ e yawˇ kaꞈ hpu heuˆ gaˇ k'oˆ laˇ naˉ ne le, yawˇ kaꞈ hpu pehꞈ k'oˆ ve naˉ. Teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ maˍ piˇ ve le, yaꞈ sheh htaˇ hk'e le yoˬ hpu. Kehˬ, teˇ ha pa g'a ve chi ma chi ma, teˇ chi pun teˇ pun yuˬ tawˆ a k'o chi hk'e ma, leuˉ a ve awˬ chi ma, oˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ chi hk'e ma. Kehˬ, nawˬ hpu heuˆ a k'oˆ k'o pehꞈ laˇ. Shu hpu g'a ve k'oˆ ve chi awˬ yaˇ na g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ yaˇ na g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ maˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le, ngaˬ hk'e le te maˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ, nawˬ hui yaˇ hawˬ ve hk'e le te maˍ naˉ ne le. Ngaˬ maˇ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ yaˇ-oˬ, shu hpu yuˬ laˬ ve k'oˆ ve chi, aˉ hk'aw yawˇ awˬ pa awˬ e chi kanˉ maˇ jaˇ leh yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a te caˍ piˇ leh, co yawˬ hkaoˍmonˇ veuˬ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ e hui chi hpu piˇ a ve k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui htaꞈ k'o aˉ hk'aw lo ngaˬ hk'a dehꞈ chehˇ leh te caˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw hpu maˇ loˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui leh hpu piˇ a k'o, nawˬ hui co yawˬ hkaoˍmonˇ chi ve veuˬ caˇ ve, oˇ ve veuˬ caˇ ve, oˇ hk'e te laˇ gaˬ k'o a ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ puiˉ leh kaꞈ naˬ hk'e jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh a ma le, leuˉ leh k'awꞈ naˬ ve. Nawˬ hui leuˉ leh k'awꞈ naˬ laˇ gaˬ k'o, awˬ hk'a leh hpu k'oˆ ve chaw leuˉ leh peu la ve. Kehˬ, hkaoˍmonˇ teˇ g'uiˬ yuˬ k'ai gaˇ k'o, hkaoˍmonˇ veuˬ te laˇ, hkaoˍmonˇ yuˬ k'ai, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve naˉ ne le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ yaˇ chi awˬ liˇ g'a e law le. Yawˇ hkaoˍmonˇ yuˬ k'ai gaˇ k'o yuˬ k'ai, maˇ yuˬ k'ai gaˇ k'o maˇ yuˬ k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ, teˇ pawˆ pawehˇ k'o piˇ ve yoˬ le. A ma le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui maˇ chehˇ htaˇ laˇ le, taˇ vaˇ awˬ chiˇ te doˆ piˇ maˇ g'a ve, oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ k'o hk'a leh, co yawˬ veuˬ caˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, taˇ vaˇ caˇ tuˬ awˬ pon oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le te ve naˉ ne le. Hk'e pa taw ngaˬ yaˇ teˇ g'uiˬ chi a ma te puiˉ law le k'oˆ k'o hk'a leh, a kaꞈ a naˬ jaˇ leh aˉ hk'aw hkehˉ chaw la ve. Hk'e k'o hk'a leh teˇ hkui saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'uiˬ chi suh naˉ ne le. Yawˇ chi aˉ hk'aw lo laˬ k'o, heh, ca bon ca hk'aˇ-oˬ, yaˇ leh bon heh laˇ, a piˇ cawˇ hk'a leh pehꞈ shaˍ k'oˆ k'o le, pehꞈ shaˍ tiˉ piˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ pehꞈ shaˍ piˇ naˉ, teˇ hinˉ piˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ nyiˇ hinˉ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ yaˇ chi ngaˬ e-oˬ heh ca hk'aˇ vuiˬ caˇ tuˬ ve, heh ngaˬ e-oˬ shaˍ chu vuiˬ caˇ tuˬ ve k'oˆ k'o ngaˬ tiˉ ca k'awꞈ piˇ la k'oˆ le. Hk'e k'o a piˇ k'o a ma k'oˆ le k'o, chi ve nawˬ e a piˇ tuˬ maˇ heˆ, chi ve nawˬ hui lehˬ hkaoˍmonˇ vuiˬ caˇ tuˬ awˬ pon a piˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve le. Nawˬ e a taˇ piˇ, nawˬ e a taˇ piˇ k'oˆ ve le. Ca hk'e le teˇ hpaˍ g'a hpaˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o hk'a leh yawˇ hui teˇ hpaˍ a ma te puiˉ le k'oˆ k'o hk'a leh hpu haꞈ shaˉ puiˉ la ve yoˬ le. Hpu ve awˬ hpfuhˇ yawˇ hui shiˍ la ve yoˬ. Hpu haꞈ shaˉ puiˉ la ve. Hpu maˇ kaˇ yehˇ baˬ naˉ ne le. Loˍ heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o yehˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tawˆ tuˬ ve chi awˬ hk'a leh yaˇ maˍ g'aˇ ve, yaˇ g'a maˍ ve yoˬ. Maˍ bvuhˆ jaˇ htaˇ cawˇ lawꞈ e k'ai ve naˉ ne le, maˍ maˇ taˍ htaˇ cawˇ lawꞈ e k'ai ve. Hk'e htaꞈ pa taw, ngaˬ hui naˍ baˆ suhˍ maˍ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ htaꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˍ kuiˬ maˍ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Henˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ yaꞈ k'a awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ naˉ ne le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a ma g'a te piˇ tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ နှုတ်ဆက် piˇ naˉ ne le. Ngaˬ hui ve yaˇ leh cawˇ yawꞈ k'ai yoˬ tehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma le, ngaˬ yaˇ-oˬ, God bless you mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e le ve tawˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ k'oˆ ve tawˇ chi ve htaꞈ yawˇ meuˇ nawꞈ e ve yehˬ k'a, yawˇ miˇ nawꞈ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh loˍ ve yoˬ ce. Hk'e pa taw leh awˬ hk'a leh yaˇ leh teˇ kaꞈ k'ai yoˬ tehꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. G'uiˬsha g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ ngaˬ hui maˇ heˆ naˉ G'uiˬsha. Hk'e htaꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ ve chi ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a yaw tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ g'aˇ chi hk'e le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon naꞈ ve hkawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve law k'o, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˇ htaˇ ngaˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ jaw ve yoˬ. Aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu piꞈ awˬ hk'aw lo nyi a nyi k'o hk'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ a yoˬ naˉ ne le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ na g'a ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ taˍ leh naˉ ne le, Yaˍkoˆ taˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ la ve naˉ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'aꞈ nyi a nyi k'o hk'a leh, bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ leh bon naꞈ laˇ k'o 70 ရာခိုင်နှုန်း biˇ laˇ ve tehꞈ yawˇ hui chi hkanˍ yuˬ ve ceˇ. Awˬ pa bon naꞈ laˇ k'o 70 ရာခိုင်နှုန်း biˇ la ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve oˇ hk'e le te yuˬ ve pa taw leh, Iˉcaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o g'aꞈ nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa Iˉcaˆ chi awˬ hk'a leh Iˉsawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ te a ve, Yaˍkoˆ chi maˇ g'a maˇ hpehˇ awˬ pa bon naꞈ piˇ ve htaꞈ ca heˍ yuˬ ve, chi ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 70 ရာခိုင်နှုန်း chaw biˇ la ve pa taw leh ceˇ. Hk'e pa taw leh Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˍ chaw g'awˇ maˇ hpehꞈ naˉ ne le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw ve sha ve awˬ bon, awˬ pa bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon naꞈ piˇ chehˇ aꞈ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ k'oˆ chehˇ aꞈ, G'uiˬsha g'aˇ va puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ piˇ. Awˬ leh meuˇ k'awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ကောင်းသောဘဏ္ဍာထိန်း naˉ ne le, ဘဏ္ဍာထိန်းကောင်း naˉ ne le, daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chi daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o hk'a leh ဘဏ္ဍာထိန်း k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tcuh awˬ hk'aw lo k'o ဘဏ္ဍာထိန်း k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ shiˉ shaw g'a ve hpu chi ve ဘဏ္ဍာထိန်း yawˇ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'aw lo hpu chi awˬ maˇ cawˬ, oˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, oˇ ဘဏ္ဍာထိန်း chi ve awˬ maˇ heˆ maˇ ngawˬ te k'ai ve ngaˬ hui shiˍ g'a ve naˉ ne le. Hk'e k'o hk'a leh ceˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi hk'a leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le chi hk'a leh daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi hk'a leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a ma hpeuꞈ maˍ laˇ le k'o k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, awˬ hpawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ miˇ ma heuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to yawˇ, yawˇ awˬ to chaw yawˇ mawˇ maˇ heˆ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ heuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ to chi awˬ hk'a leh yawˇ ve maˇ heˆ-oˬ ceˇ. A shu ve mawˇ hpehꞈ k'ai le k'oˆ k'o hk'a leh awˬ miˇ ma, awˬ miˇ ma k'o hk'a leh awˬ hpawˇ ve mawˇ hpehꞈ k'ai ve, awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma ve mawˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te pa taw yaꞈ nyi chaw yehˬ k'a cawˬ taˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, chi ngaˬ mawˇ e nehˬ k'oˆ leh a shu yawˇ awˬ to kuˇ kuˇ te ve kaꞈ chi chi ngaˬ mawˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ awˬ to a ngaˬ maˇ paiˍ-oˬ ve, ngaˬ ve awˬ to chi awˬ hk'a leh a shu ve mawˇ le k'o k'o hk'a leh ngaˬ awˬ hpawˇ mawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'a leh daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'a leh ngaˬ awˬ to ngaˬ e nehˬ paw la keuˆ la htaˇ kaꞈ ngaˬ nawꞈ tzuhˇ piˇ tuˬ chaw ngaˬ nawꞈ a laˇ ve e nehˬ k'oˆ leh awˬ hk'a leh awˬ hpawˇ cawˬ a kaꞈ awˬ miˇ ma cawˬ a kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ chaw kaoˇ yehˇ oˇ kaoˇ yehˇ chaw hpeuꞈ yehˇ oˇ hpeuꞈ yehˇ te ve law k'o, ngaˬ hui a ma le k'oˆ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ haꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te pa taw leh ngaˬ hui chaw daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve mawˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e le ve awˬ yanˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, tawˇ pa haˉ yehˬ shehˍ hpaˇ ca suh ve law k'o, mehˇ htaꞈ-oˬ, nawˬ mawˇ nawˬ htaꞈ hk'aw a laˇ ve yoˬ, ngaˬ mawˇ ngaˬ pfuhˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ le. Hk'e te pa taw mehˇ chawˇ ma hpehꞈ a laˇ gaˬ k'o yawˇ awˬ hpawˇ suhˉ heuˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma ca suh puiˉ ve law k'o, lawˇ pfuhˍ ngaˬ mawˇ ngaˬ pfuhˇ k'ai-oˬ mehˍ nawˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ mehˇ chawˇ paˍ oˇ ve awˬ miˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ heuˆ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ maˇ suh awˬ miˇ ma maˇ suh shehˍ cawˬ leh awˬ hk'a leh chaw yaˇ miˇ haˉ maˇ oˇ teˇ hk'aˇ chaw haˉ maˇ te chehˇ ve law k'o, nawˬ awˬ hpawˇ ve mawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma mawˇ aꞈ nawˬ lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te yehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tawˆ tuˬ ve ngaˬ hui ve caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'a leh daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ caˉ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ coˇ caˇ tehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ca henˇ yuˬ leh ca g'aꞈ te leh kaꞈ maˇ peuˬ taˍ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn yoˬ law le. A shu teˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a caˇ cawˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ ma chi chehˇ haˍ chehˇ ve le, aˉ nyi shawˉ-ehˍ yawˇ cawˬ kuiˬ lo hkawehˇ seˆ a ve, yaꞈ nyi kaꞈ seˇ venˇ maˇ taˆ g'a kaꞈ yaꞈ puiˉ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn maˍ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ a ve hk'a leh awˬ yanˇ yuˬ leh maˍ laˇ ve pa taw, ciˇ ceuˬ yaˇ chi ma ve awˬ tan awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo taˍ uiˍ laˇ ve laꞈ shawˍ ehˉ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ceˇ ceuˬ k'awꞈ htaˇ taˇ la leh a ciˉ taˍ uiˍ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A sheh htaˇ piˇ le, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve lehˬ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ a ve maˇ te sheˍ htaˇ, miˬ suhˍ ve liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. ထောင်မှာ မေတ္တာ မြဲမြံကြစေ။ အပြန်အလှန် နားလည် ခိုင်မာချစ်ခြင်းနဲ့ ခွင့်လွှတ်ခြင်းနဲ့ သန့်ရှင်းသင့်သေးစေ။ ကိုယ်တော်ရဲ့ မေတ္တာ ဖော်ကျူးရင်လေ။ အသက်စွန့်ချစ်တဲ့ သခင်ရဲ့ ချစ်မေတ္တာတရားဟာ အိမ်ထောင်မှာ ပွင့်လန်းမွှေးရနံ့ကြို အစဉ်ဝန်ခံရင်းနဲ့ သခင်သဘောနဲ့ ထပ်တူ ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင်များအတွက် အတုယူစရာ တူရှင်လက်တွဲက ဘုရားမှုတော်မြတ်မှာ ကိုယ်စီဝန်ထမ်းမှာ လိုနေသူများအတွက် သခင်ရဲ့ ချစ်ခြင်းသင်နဲ့ တို့ရဲ့ကမ္ဘာထဲမှာ နိုင်ငံတော်သားများ သခင်အတွက် သက်သေ အသက်စွန့်ချစ်တဲ့ သခင်ရဲ့ ချစ်မေတ္တာတရားဟာ အိမ်ထောင်မှာ ပွင့်လန်းမွှေးရနံ့ကြို အစဉ်ဝန်ခံရင်းနဲ့ သခင်သဘောနဲ့ ထပ်တူ ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင်များအတွက် အတုယူစရာ နာလိုညူဆိုခြင်းနဲ့ အမုန်းမပွားနိုင်ဖို့ရာ ယုံကြည်က ကိုယ်စားဘဝရဲ့ခရီးမှာ ဘုရားမြတ်ချစ်တဲ့ သင်တို့ အိမ်ထောင်စုတိုင်းမှာ အလိုတော်ပြည့်စေ သခင်မွှေးနံ့ဝေ အသက်စွန့်ချစ်တဲ့ သခင်ရဲ့ ချစ်မေတ္တာတရားဟာ အိမ်ထောင်မှာ ပွင့်လန်းမွှေးရနံ့ကြို အစဉ်ဝန်ခံရင်းနဲ့ သခင်သဘောနဲ့ ထပ်တူ ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင်များအတွက် အတုယူစရာ အသက်စွန့်ချစ်တဲ့ သခင်ရဲ့ ချစ်မေတ္တာတရားဟာ အိမ်ထောင်မှာ ပွင့်လန်းမွှေးရနံ့ကြို အစဉ်ဝန်ခံရင်းနဲ့ သခင်သဘောနဲ့ ထပ်တူ ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင်များအတွက် အတုယူစရာ ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင်များအတွက် အတုယူစရာ ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင်များအတွက် အတုယူစရာ Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ hk'aw hkawˇ yehˬ k'a laˇ ve Liꞈ hpu yanˇ leh liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve miˬ suhˍ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shawˉ pawˍ k'o, hpaꞈ nyi bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon gu ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ te puiˉ te g'a ve teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon, shaˍ pawehˇ piˇ htawꞈ teh tuˬ ve le, vaꞈ shaˍ tawˆ tuˬ ve, nuˇ shaˍ tawˆ tuˬ ve, laiˉ ceuˬ ve shuˍ hk'ehꞈ tuˬ ve, tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh teˇ shaˍ g'uˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw te peuˬ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e k'awˇ naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ bon yehˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ k'awˇ naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o, k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ taˍ leh bon yehˬ lo yuˬ laˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ gu k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o ngaˬ hui 10 naˍ riˍ k'o bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ gaˬ k'o lehˬ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh hk'a lehˬ gu law a loˍ le, leh jaˇ ve kaꞈ k'awˇ naˍ riˍ hkawehˇ tawˆ la leh cawˬ kaˬ lo hk'a gaˬ k'awꞈ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo 10 naˍ riˍ bon lawˬ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hk'aw k'o ngaˬ hui kuiˬ chaw hkehˉ chaw kuˬ piˇ a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve committee lonˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ pawehˇ tiˉ caˇ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ keu teh peuˬ leh hk'a liꞈ hpu yaˇ kaꞈ le, yaˇ nehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ mui caˇ peuˬ htaˇ gu ve teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon le, shaˍ bawehˇ 160 maˬ hpaˆ cawˬ ve pa taw le, 160 maˬ teh k'oˆ lehˬ, awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ g'a-oˬ ve le le, hk'aw k'o lawꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui shawˉ pawˍ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga hk'a leh g'a ga laˇ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Vaꞈ tiˉ k'o vaꞈ g'a dawˆ tuˬ toˇ shehˆ awˇ hkeh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nu tiˉ k'o hpaˇ shiˉ a dawˆ tcuh-oˬ pa taw shaˍ tawˆ ve ceh tiˉ yoˬ. Mawˇ ve shaˍ tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loˍ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui uˉ caˬ lawˇ maˍ naˍ hteˇ hui awˬ hoˉ te leh hk'a leh te sheh k'ai laˇ tuˬ a lawˬ hkawˉ ve awˬ lawn k'o, a siˉ venˇ te chehˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi taˍ-oˬ ve shawˉ pawˍ k'o kaꞈ meuˇ hk'awˇ meuˇ leh g'a k'awꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve pa taw, chaw paˉ awˬ ngaˬ maˇ chehˇ a taˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ g'aꞈ teˇ hkui te aˉ k'o k'awꞈ k'awꞈ la leh, ga nyi ve awˬ hk'aw lo chaw paˉ lo te k'ai laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. A muiˬ shawˉ pawˍ leh awˬ shaˍ lonˉ meh maˇ mawˬ neˬ hk'awꞈ k'ai neˬ k'oˆ k'o, co paˆ jehˬ daꞈ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Hpaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hpaꞈ nyi tiˉ k'o, teˇ sha g'uˇ chaw paˉ lo bon lawˬ peuˬ aˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpa la hpawˇ leh taˇ k'o teˇ g'aˇ siˉ venˇ k'awꞈ taˆ tuˬ ve yoˬ le. Hk'aw zuhꞈ liꞈ hpu henˇ ve awˬ shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ve a pa taw leh chi teˇ shiˉ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kehˬ lehˬ te leh bon lawˬ ve htaꞈ kaꞈ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve hk'a te ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh a ve yaꞈ sheh htaˇ, hk'a peu-eˬ peu-eˬ maˇ gaˬ la ve pa taw, teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, teˇ hkui chehˇ laˇ teˇ pawehˇ le, teˇ pawehˇ k'awꞈ k'a jawˬ aˉ leh k'awꞈ k'a le aˉ sheˍ htaˇ leh, ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e laˇ sheˍ tehꞈ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ gaˬ la laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ moˍ leh meuˇ k'a meuˬ hkawˇ teˇ pawˆ htaꞈ k'a taˉ tuˬ ve htaˇ po hteˇ paˍ oˇ ve maˇ chehˇ law leh Yoˇsehꞈ maˇ chehˇ pa taw, 248, 249 haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ k'a g'a tuˬ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ htaˇ po htaˇ kuiˬ hpawˇ lo ciˉ ca chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ leh chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˉ k'awꞈ paw tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw, yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon ceh te k'o, biˇ lawꞈ ve yehˬ k'a maˇ hpehꞈ g'a. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taˍ k'ai tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ laˬ taˉ peuˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a henˇ yuˬ taˉ peuˬ ve hk'e, aˉ nyaˉ kaꞈ g'a henˇ ve, yaꞈ puiˉ kaꞈ g'a k'awꞈ henˇ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ la shiˍ laˇ peuˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ ve, shaˍ ma lonˉ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Yawˇ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha. Yawˇ ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon naˬ, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'a hpeꞈ g'a shawˆ piˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve pa taw, a naˬ chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ mehˉ k'ai leh chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, a shaꞈ leh ve htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ htaꞈ nawˬ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shu yawˇ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu uiˍ piˇ tuˬ ve leh, awˬ hkuiˉ ma teˇ hpaˍ g'a ve leh awˬ haiˬ teˇ hpaˍ g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ g'a te k'ai tuˬ ve leh g'a kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ bon lawˬ kuiˬ lo g'a gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve leh k'awꞈ teh maˇ g'a ve yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, maˇ g'a te paˆ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ daꞈ taˍ ve hk'e, yehˬ k'a htaꞈ maˇ hawˍ ve, yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma htaꞈ maˇ ha lehˬ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo pawˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ k'ai g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui g'a henˇ taˍ ve g'a kaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh henˇ nawˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw cawˬ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh a naˬ htaꞈ ca mawˬ leh, g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˉ paˇ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve ngaˬ hui yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ te ve bon lawˬ ve teˇ hpaˍ leh shawˉ pawˍ hpaˍ nyi yehˬ k'a G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve caˬ suhˉ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ yehˬ le le geh lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ puiˉ kaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e leh g'a k'awꞈ zuhꞈ jehˇ htaˇ kaꞈ gawˇ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Zuhꞈ muiˉ k'a k'o ngaˬ hui suh ve hk'e yoˬ G'uiˬsha-oˬ, chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'o ngaˬ hui nawˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ tehꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo jiˇ loꞈ-e g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. K'a muiˬ liꞈ 249 maˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve k'a muiˬ liꞈ shehˆ puꞈ cawˬ ve hk'aw teˇ puꞈ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh leh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha pa lo gawˬ lehˬ ve jehˇ kuiˬ cawˬ. Yawˇ pa lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ, venˇbaˆ htaˇ g'a peuˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha lonˉ laˇ ve, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha Awˬ pa lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ-oˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ yawˬ yuˬ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. Aˬmenˍ.